Mae wedi gwneud ei benderfyniad. A does neb yn gallu dadlau ag e. Screwfix Sprint, yn noddi PêL-DROED ar S4C. Croeso i Caersws, reit yng nghanol barth Cymru. Croeso i ail rownd Cwpan Cymru. 64 clwb yn breuddwydio am godi'r hen gwpan enwog ar ddechrau'r penwythnos. Ni nawr i 30 erbyn hyn, 2 gêm ar ôl am y 2 o glybiau gwreiddiol. Uwch Gynghrair Cymru yn cwrdd gyda ni heno. Mae Fflint yn ôl ar y lefel ucha, tra bod Caersws bellach yn y drydydd haen. Gêm fyw i chi o Cwpan Cymru. Mae'n hyfryd cael bod yma, cael bod yn ôl yng Nghaersws, a hyfryd croesawu Owain Tudur Jones ato ni. Sy'n ôl yng Nghaersws, di chwarae fan hyn, Owain? Do, di chwarae dipyn, blynyddoedd yn ôl bellach. Mae'n siŵr bod i 20 mlynedd ers i fi chwarae yma tro cyntaf, di sgorio goliau yma, a bach o nostalgia yn cyrraedd yma heddiw. Yn enwedig, ti'n gorfod dreifio drwy rwla, o'n i'n siŵr os oes car yn ffitio. A swn i ddim yn ffitio heb blygu drosodd beth bynnag. Felly, bach o nostalgia, neis bod yma, gobeithio fyna gêm dda, ac o bosib sioc. Ie, wel, gewn ni weld, mae'n ambell i sioc wedi bod pnawn yma yng Cwpan Cymru. Dyna ni eisiau, wel, dim os chi'r clwb sydd wedi cael ei synnu wrth gwrs. Dyma ganlyniadau'r gogledd, a fe welwch chi'n syth lawr yn y gwaelod yna, y wain, sef Chirk. Gath i gicio'r smotyn yn erbyn y seintiau newydd. Cofiwch, y seintiau fynd â chi yn y pen draw. Ambell i ganlyniad cyfforddus i glybiau Uwch Gynghrair Cymru, JD, bys ennill hefyd. Ond lawr yn y de, mae Met Caerdydd allan wedi colli yn erbyn Pil o Gwynfi yng Ngwent o 2 gol i 1. Na hwnna sy'n taro chi fwyaf. A bod Ystwyth i gicio'r smotyn, maen nhw wedi ennill yn pen coed, ond Met allan am stori Owain. Ie, honna ydy'r stori de. Seintiau newydd yn mynd i gicio'r smotyn bron iawn. Fydden nhw'n teimlo'n ffodus dros ben. Oedden ni'n sbio ar y rhestr gema bore yma ac yn meddwl, o'n i'n cweit yn siŵr lle o'na sioc yn dod, o'na dipyn o fwlch rhwng y clybiau oedd tîmau Uwch Gynghrair yn chwarae'n erbyn, felly i Met Caerdydd, honna di'r hyn lle, o ran rownd yma, da chi yn y gystadleuaeth, wastad yn meddwl, sa'r hediad yn neis, cyrraedd y ffeinal eto pwy a wyr, felly golli yn erbyn clwb sydd sawl Cynghrair yn is, mae honna'n mynd i fod yn anodd iawn i ddod drosti. Ie, mae yna glwb heicyn o Sir Benfro o'r 5 haen wedi mynd drwodd hefyd. Just am stori fi'n gwybod mae'n hen ystrydeb, pan chi'n gweld canlyniad fel yna, ni sôn am Caersws o'r 3 haen. Mae yna glwb o'r 5 haen wedi mynd drwodd. Ddyn nhw wrth i bodd edrych mlaen pwy gan nhw nesaf. Bendant. Ac y gwir ydy fydd clybiau yn yr Uwch Gynghrair bron yn gobeithio cael y tîm yna, oherwydd os ti'n perfformio, os mae dy bendi ar y gêm yn iawn, ddylia bod hi'n gêm gyfforddus. Ond fel nathon ni weld efo canlyniad Met heddiw, os ti ddim cweit arni, a dyna di'r unig reswm pam ti'n cael dy gnocio allan yn erbyn tîm sydd sawl Cynghrair yn is, ydy yn feddyliol bod chi ddim cweit yna, mae unrhyw beth yn gallu digwydd. Ie, wel, dewch i ni glywed gan y rheolwr sy'n gobeithio achosi sioc fan hyn. Caersws, fel o'n i'n gweud, un o glybiau gwreiddiol Uwch Gynghrair Cymru, blynyddoedd maith yn ôl erbyn hyn, 30 blynedd yn ôl erbyn hyn. Mae'r rheolwr nhw, Mark Griffiths, di fod yn siarad â Ifan Gwilym. Mark, a big occasion for the club. How excited are you? Oh yeah, we as soon as the draw was made, been really looking forward to this game, so brilliant. What can we expect from Caersws today? Well, hopefully hard to beat. A bit of a realist. We know it's going to be a seriously tough game today. They've got a few ex-professional players in their ranks, so we hope to stay in the game for as long as we can and see what happens come 90 minutes. You were up at Caersws last weekend playing a different opposition, but did you take the opportunity to have a look at Fflint? Yeah, we caught the last sort of 20 minutes up there, but we did go and watch them against TNS, albeit against TNS. It's a bit of it's one of them, because they're just so dominant. It's hard to get a gauge of what teams are like, but we could see they're a big team. They're pretty direct, so we're going to have to be, to match that physicality side first, and then try and play our football after. You came so close to promotion last season. Where does the cup fall in your priorities this season? Being honest, it's always the league, but the Welsh Cup, this is the sort of ties it can throw out. So you always look forward to the Welsh Cup. It's a brilliant competition to be involved in, and you always hope for that sort of tier 1 team to come down and just pit yourselves against them and see what we're about. Brilliant. Good luck. Thank you very much. Thanks. Thank you.
Mae Caersws, rheolwr Caersws, diddorol edrych ar ei hanes diweddar nhw. Disgyn Uwch Gynghrair Cymru 2010. Dyna tymor y toriad mawr pan ddath lawr i 12. Fe greidden nhw rownd derfynol gemael gyfle i gyrraedd Cyngor y Gogledd tymor diwetha. Porthmadog wedi chwalu nhw yn y bôn. Mae'n od mewn ffordd, Owain, chi'n edrych ar y drydedd hain a gweld Caersws yna. Clwb le ddechreuodd Aaron Edwards, Chris Venables, Will Evans fan hyn hefyd, ond dwi'n golygu dim yn y byd modern o petai. Na, ond ti wastad yn teimlo rhywbeth yn agos at dy galon di o ran y clybiau sydd yn y prif adran ar y cyfnod lle falle ti'n tyfu fyny a Caersws yn sicr yn un o heina yng nghyfnodau'r 90au. Edrych ar adran un yn Lloegr, chi'n gweld Derby a Sheffield Wednesday ar ein. Yndi, yn union. Felly bron ti'n sbio ar yr enw clwb PêL-DROED Caersws yma. Mae hynna i fod yn yr Uwch Gynghrair, ond mae PêL-DROED yn symud ymlaen. Yn amlwg maen nhw'n gyfforddus lle maen nhw rwan. Efallai'n gobeithio cyrraedd yr uchelfannau unwaith eto un tymor o bosib, ond mae yna hanes yma. Oedden nhw wastad yn dim anodd i chwarae'n erbyn, gweithgar dros ben, ac efallai os allan nhw roi rhyw fath o berfformiad fela heddiw, o bosib gwni weld Y Fflint yn ffeindio'n anodd. Mae dyn nhw un chwaraewr sydd wedi dal yn sylw ni'n Uwch Gynghrair Cymru dros y blynyddoedd. Neil Mitchell, bron degawd gyda'r dre newydd. Mae fe'n dipyn o chwaraewr. Mae wedi bod yn dipyn o chwaraewr, ac does o ddim heb os. Mae ddyddiau gorfo wedi mynd heibio. Mae'r coesa efallai diolch cweit yn gallu rhedeg cystal, ond mae'r math yma o sgil, o golia, di hwnna byth yn gadael rhywun. Mae hwnna'n rhywbeth yn amlwg sydd yn naturiol i Neil Mitchell, ac heb os mae Caersws yn mynd i gael llwyddiant heddiw, os maen nhw'n mynd i wneud ti'n gem anodd i Fflint, mae rhaid i hwn danio, ac os mae'n tanio yn y fath yma, ti'n gweld hein yn mynd i fewn. Os mae'r Fflint, os maen nhw just yn syrthio gysgu am cwpl o eiliadau, dim munudau, cwpl o eiliadau, a gadael Neil Mitchell mewn lle, dyma mae o'n gallu neud, ac dyna fydd y tîm cartra'r cynwogwr yn gobeithio weld. Mae gona yn arbennig, fe werth i gweld tro ar ôl tro. Mae wedi chwarae'n rownd derfynol Cwpan Cymru, Neil Mitchell. Dewch ni glywed gan Y Fflint nesa. Israelwr nhw, Iwan Williams, yn gyn chwaraewr yng Caersws hefyd. Dwi ddim yn cerdded yn araf fan hyn gyda llaw, o falle fod y coesau wedi blino ar ôl rhedeg marathon Llundain pan wythnos diwetha. Iwan, cyn bod ni'n dechrau, yna ofyn ti, sut hwyl ges di Sul y marathon Llundain, swn mae'r coesau? Wel, swn i'n galw fo'n hwyl. Dwi dal i syffro rwan i fod yn onast efo chi. Mae'r coesau reit stiff a poenus, ond ia, mae di'n ei wan. Ti'n ôl ar dir cyffredin, ti arfer chwarae fan hyn yn Caersws. Beth yw'r datgofion di o'r clwb? Ia, mae gen i atgofion melys. Gen i dal ffrindiau agos yn cynnwys y rheolwr Mae Caersws, lle ddim flwyddyn rili da yma. Nabod pobl fel Graham Evans a'i dad Mickey Evans sydd yn bach y club legends yma, so gobeithio dal fyny efo pawb ar ôl y gêm. Bu oedd Caersws yn chwarae ar Gae Castell penwythnos diwetha. Os yna, beth yw'r disgwyliad wrth chi o be i ddisgwyl wrth Caersws? Ia, gêm calad. Os ydyn nhw rhywbeth debyg i'w reolwr, fydden nhw'n gweithgar iawn. Mae'r cae, obviously, yn wahanol i'r 4G newydd gyda ni yn Fflint, felly fydd o'n gêm cyffroes iawn i bobl fydd yn gwylio. Ydy y lefel yma a'r cae yn mynd i fod yn ffactor i y boes sydd ddim yn gyfarwydd gyda Caersws? Yndi tad. Peth cyntaf mae'r oce wedi dweud ydy sbio ar y cae mae hwn yn wahanol i beth gyda ni rwan lle, ond dyna, y gêm PêL-DROED, mae lot o ffactorau fedrith ennill a colli gemau, felly da ni wedi prepio'n dda, da ni reis cyffroes, ac yn ei weld sydd fydd ar ôl y gêm orffan. Diolch, a pob lwc. Diolch yn fawr iawn. Falch bod Iwan di sôn am Graham Evans a Mickey Evans fyna. Mickey yn, legends galw oedden nhw. Maen nhw fan hyn, Mickey gyda Wrexham am flynyddoedd hefyd. O ran Y Fflint, wedyn ni, diddorol am y cae, mae'r cae'n wahanol wrth gwrs. Oedd gymaint o newidiadau dan nhw dros yr haf. Fi'n credu oedd gymaint o bobl yn disgwyl dan nhw gael tymor anodd iawn yn Uwch Gynghrair Cymru JD, ond setlo'n iawn, Owain? Yndi, maen nhw wedi seto, dim problem o gwbl. Dwi'n meddwl, oedd y ddau yn ni'n gytun. Oedden ni'n meddwl oedden nhw'n mynd i gael tymor anodd. Lee Fowler yn dod i fewn fel rheolwr. Maen nhw wedi gwneud yn gret. Dim problem o gwbl. Lot o chwaraewyr newydd, a da ni'n gweld Simmons, mae o wedi bod yn berig bywyd. Diolch wedi dechrau bob gêm, ond prif sgoriwr efo 3 gol. Ar y fainc mae o heddiw, mae o'n esgellwr cyflym, a wedyn acbro yn yr ymosod hefyd. Felly, maen nhw'n cyfuno'n dda, ond yr un peth yn nhara fi. Lee Fowler fel chwaraewr, taclus dros ben, cadw meddiant. Dim dyna sut mae dîm o'n chwarae. Mae o di meddwl, reit, i gael llwyddiant yn y gyngor yma, dyma sydd yn mynd i ddigwydd. Da ni'n mynd i chwarae'r bêl yn uniongyrchol, da ni'n mynd i fynd yn hir, da ni'n mynd i chwarae at gryfdera a chwaraewyr, a cryfdera'r chwaraewyr ydy bod yn gorfforol, bod yn gry,
a dyna pam maen nhw'n cael llwyddiant. Felly, Caersws angen dipyn o noson, angen bod ar ei gora, ond hefyd y peth pwysica, mae rhaid iddyn nhw fod yn barod am y frwydr gorfforol, oherwydd dyna fydd hi. Dwi yn hoffi ystadeg nhw, chwarae naw, ennill tair, colli tair, cyfartal tair. Hoffi pethau fel la. Iwan Williams wrth i ochr hefyd gyda Lee Fowler. Ni sôn am legends fan hyn, sôn am Graham Evans, Mickey Evans, mae'n arall fa. Malcolm Allen, pnawn da, Malcolm yn y pwynt sylwebu yn barod. Cystadleuaeth, gwpan, Malcolm, ydyn ni'n mynd i gael sioc, na'r cwestiwn? Wel, dyma lle mae breuddwyd yn dechrau de, yn unrhyw gwpan a Cwpan Cymru. Mae eitha Cwpan FA yn Lloegr. Felly, croen banana fan hyn, oes, a ti'n gwybod be, dwi'n edrych ymlaen i ni. Dwi'n edrych ymlaen fydd na sioc yma. Record da gan Caersws gartref tymor un, curo 4 o'r 5, maen nhw'n dod mewn i gêm llawn hyder. Ac os dyn nhw ar ei gora, mae rhaid nhw fel ar ei gora, o TJ yn dweud yma eiliadau nôl. Os dyn nhw ddim ar ei gora, mae Fflint yn mynd i ennill. Ond, os dyn nhw ar ei gora, mynd eithaf i gêm i Fflint. Enwedig yn fan hyn, cymryd Manchester chwarae gartra. Malcolm, diolch yn fawr iawn. O'n i'n gweud bod legends, bob man. Mae'n arall ma'n sylwebu yn Saesneg. We've got English language commentary available as well. Tommy Morgan and Mark Jones, ready for you with the English language commentary. Ond mae Owain Tudur Jones yn mynd i ymuno gyda Malcolm Allen a Ifan Gwilym ar gyfer y gêm gwpan yma yng Caersws. O'n i'n edrych ar tarddiad yr enw. Mae'r Caer yn hawdd yn y gair rhyfeinig yma. Sus, y Caersws, Zeus, mae rhai yn credu, y Duw, neu'r frenhines Swsen. Na chi enw hyfryd, un o freninnesau y Celtiaid. Ac ar y nodyn cymleth hanesyddol yna, hewn ni draw at Ifan Gwilym. Diolch, Dylan. Gwers hanes fyna yn pnawn. Ond ail rownd Cwpan Cymru gynta. 64 o dimau yn cystadlu penwythnos yma, gan gynnwys am y tro gynta. Timau Uwch Gynghrair Cymru. Pawb yn yr het erbyn hyn. A Fflint yw y tîm o Uwch Gynghrair Cymru yn fyw ar sgorio heno. Maen nhw'n ymweld â Caersws, pentre bach yng nghanolbarth Cymru, ond gyda chlwb PêL-DROED mawr yn hanes y pyramid PêL-DROED yma. 2 o dimau gwreiddiol Uwch Gynghrair Cymru, nôl 10 mlynedd ar 20 yn ôl. Caersws, 2 newid i nhw ers iddyn nhw giro Mynydd Y Fflint yn y tlws penwythnos diwetha. Ian Probert yn dechrau am y tro cyntaf ers gorffennaf. A'r enw mawr, Neil Mitchell, prif sgoriwr Caersws, nôl fewn yn y tîm. 3 newid i'r Fflint, Jordan Carroll, Lernell Cole a Jaden Major fewn, o Ciara Simmons ar y fainc wrth iddo fe ddod nôl o anaf. Ia, 4 yn y cefn, fel da ni'n gweld 3 yn eistedd. Os rhywbeth, bydd Probert yn trio cael un ymlaen dipyn bach, ond fydd Cotton Williams, bydden nhw'n chwarae'n gul, mae'n bendant. Coney ac Harris, nhw fydd yn lledu'r chwarae a Mitchell. Mae o yn ddyn da jyst i popio fyny lle ti ddim yn ddisgwyl o, a dyna sy'n neud o'n ennill y gêm. Y Fflint 5 yn y cefn, a dyna ffordd ddydd nhw. Dim 3, a wedyn yn gyrru'r wingbacks i fyny. Na, wneud o ddechrau o'r 5, disgwyl mynd i'n chwarter ar 20 munud, chwarae un ni mewn i'r gêm, a wedyn neud Beaumont a Garrett dechrau cynnig un a'n lawr yr esgyll. Carroll ac Owen yn eista, a wedyn Cole. Rôl rydd iddo fo. Dwi'n edrych ymlaen i wylio fo prawn a Acbro a Major, y ddain nhw yn gryf, gorfforol ac yn gyflym. Mae'n rhaid i Caersws fod digon cadarn yn y cefn i delio fo hynny. Wel, dyma ni. Dyn yma, de. Fydwch chi'n prynu profiad fydd wrth fi, a mae'n hollol wir. Mae'r gallu ganddo fo i wneud rhywbeth yn y gêm sy'n mynd i ennill i'w dîm. Sgwni os dwi'n mynd i fod yn brawn fel la, ond da ni'n di gweld dipyn bach o hwn. Mae wedi bod yn gysol trwy'r tymor yn dweud hynna, ond edrycha, mae pobl yn mynd o'r wrth y teledu, mae'r rhediadau fo mor glefar i'r lefel yma. A dyna fyddai'n edrych ymlaen i weld heddiw. Ia, mae rhaid fod dipyn bach mwy clinicol y penderfyniadau yn y gwrs Cosby, ond edrych ymlaen i prawn yma yswyddiaeth o'n neud. Aaron Jones yw'r dyn yn y canol. A dyma ni. Mae yna 30 enw yn yr het ar gyfer y rownd nesaf yn barod. Fflint a Caersws yn mynd am un o'r safleoedd eraill. Y gêm arall. Hwyr yw adar glas Tre Thomas yn erbyn adar glas Hwlffordd. Ond ni'n gwylio adar glas Caersws. Sy'n adar glas ar bathodyn Fflint, ond 3 allan o 4 ddim yn ffôl. Bel hir. Oedd
rheolwr Caersws, Mae Caersws, yn disgwyl falle bydd yna lot o chwarae uniongyrchol wrth y Fflint. Lot o wir mawr gyda nhw. Oedd yw'n mynd fod yn dalcen caled i Caersws pnawn yma? Wel, gwrdd am yna fwlch rhwng dyn nhw erwydd maen nhw. Dwy Gynghrair o dan yr uwch Gynghrair lle mae Fflint yn ni. Ond, hei, cwpan ramant, bydd rhywbeth ddigwydd. Ond mae'r rhai nhw sefyll i fyny a curo'r, a hawlio y fuddigoliaeth o'r dechrau yma. Wel, y Fflint sy'n hawlio y meddiant yn gynnar yn y gêm yma'n rhoi Caersws dan bwysau, Cole. Roedd i Major. Major cael ei yrru mas. Fflint yn hapus mewn meddiant. Beaumont. Dim mynd i fod fel hyn am tipyn o'r gêm yma. Caersws yn ôl yn y cwrt. Taflu'r bêl i fyny, i fewn i'r cwrt Cosby, ennill yr ail bêl. Felly, jyst gwneud siŵr yn y 10 munud cyntaf yma, peidio ildio, a wedyn dwi'n siŵr fydden nhw'n teimlo yn fwy a fwy cyffyrddus. Ie, na ddweud un beth, ydy Caersws ddim yn ildio llawar. So mae'r hyn, dwi'n meddwl 4 gom yn dwi'n ildio yn ei gema. Ti'n edrych ar system Caersws o ben fan hyn, a mae'r 5 man y cefn, maen nhw mor gul, does na ddim llawer o fwlcha, ond mae'r rhai chdi ennill y peli yna. Neb yna ar y postio pella i'r Fflint, lle Luke Evans yn gallu clirio yn reit hawdd. Ymlaen at y bêl. Holl ffordd ymlaen at Mitchell yn y gol, a mae Harry Allen yn dod mas i glirio. Be mae'r dyfarnwr yn neud y fanna, please? Mae Neil yn gofyn ddo, be des i? Oedd hi'n gret o droiad i ddechrau'r bêl ma drwad. A wedyn Neil yn rhedag. Ond reit llawer na ddo. Mae safle dechrau golgeidwad Allen mor bwysig yn fanna, oherwydd os ys fo'n dechrau chydig bach agosach at ei gol, mae Caersws i fewn am y gol, felly o bosib, bod nhw'n mynd i fod llawer o'r bêl, jyst yr un opsiwn efo pêl hir dros ben am ddiffyn y Fflint sydd, wel, oedden nhw'n uchel yn y symudiad yna, falle fydd yna lwyddiant. Terry yr un iddo mas tro yna. Mae Harry Allen wedi hawlio y safle golwr na oddi ar Cwpan yn y gol i Fflint nawr. Ie, wnes i li ffawr yn y llun yma. Ti'n gwybod beth ti'n gael gwneud dim am newydd ddod i'r uwch Gynghrair Mae o tymor hyn fel reolwr. Da ni'n gwybod fel oedd o fel chwaraewr. Ond maen nhw'n disgobliedig, maen nhw'n gorfforol cry a maen nhw'n llawn ymdrech. Mae wedi dod â tipyn o chwaraewyr draw gyda fe o Radcliffe yn do. O go iawn, 14 o chwaraewyr newydd i mewn. Mae 19 allan. Mae yna bron yn dim a hanner dyn ni. Garman cyfa. Ie, 19 allan, 14 i mewn. Wel, un o'r rhai mewn yw Garrett sy'n sefyll dros y kick-off yma. Garrett yn chwipio at y posti pella. A dwi'n meddwl taw Harry Owen oedd yn trio penio i nôl fewn y canol, ond mae allan am gic gornel. Ydy cic gosod falle lle bydden nhw'n gallu... O, un cwestiwn. Maen nhw mor fygythiol. Edrych y talta, ond edrych lle maen nhw i gyd. Maen nhw gyd ar y llinell gol. Am fyr mae'n mynd, ond amlwg oedd hi ar y cael ymarfer ac back throw. A Jay Owen yn trio'r bêl tu at y cefn, Cole ar hediad. Ti'n gwybod weithiau, ac i di drio bod yn rhy glyfar, dwi'n meddwl hefyd. Oedden ni sôn am y maint, o'ch ti'n gofyn i Malcolm fanna, Ifan. Defnyddio'r maint, yn gynnar yn y gêm, rhoid y bêl i'r cwrt Cosby, mae yna gymaint o foes mawr, mae Diawr am ddiffynw'r cefn, mae o'n gorau dycio, jyst i ffitio dan y bar, mae o'n mor fawr a hynna, felly pam cymryd hwnna'n fer, dim syniad. Ac enwedig efo ffordd nath ei orffan, wastraff llwyr. Sa fi di bod yn synnu'n wall allan. Wel, tro gweithio ni yn Caersws, so gyda fi wall, cofia. Tafliad yw i. Diaw. Mae'n gweud tipyn pa ma Owen Tudur Jones a galw ti'n dal. O, dwi'n dalach na fo, ond mae o'n dal hefyd, dyna'r o'r dwi'n dweud.
Dwi'n meddwl bo fi. Dwi'n meddwl bod chdi chweith. Gyntaf erioed i fi weld hynny. Dwi'n gwybod sut, iawn, drwy'r twnnal bach na ar ffordd i fewn gyna, ia. Ar ymhengliniau. Yn hir mae'n mynd o genwyd eto. Y gŵr mawr na yn y cefn, diaw a'r peniad. So yn y challenge da, sa. Marcio chdi o TJ. Ac bac bro yn ildio tafiad arall. Igon hapus. Araf bach, oce, llyn llawer o tempo i'r gêm, ond Caersws di dod cymryd yr 6 munud agoriadol na. Momentum Fflint yn mynd ar y droed faen at nhw. A rwan, araf bach, jyst symud. A maen nhw eisiau campio mwy yn hanner Fflint rwan, yn lle gwneud y bel i ffwrdd fel ar ei hawn. O Fflint yn hapus i amsugno'r pwysau yna. Eitha hawdd i nhw ddele gyda hynna, gyda gymaint o boes mawr yn y cefn. Dwi'n meddwl, yr un peth i Caersws, os maen nhw'n gorau ymdopi efo Fflint yn taflu pêl ar ôl pêl i fyny'r cwrt Cosby, bob parch, dyna'r math o bêl-droed fydden nhw wedi arfer gwynebu ar y lefel. Efallai ddim cweit wedi arfer bod i fyny'n erbyn boes mor fawr a mor gorfforol, ond o bosib fydd o ddim byd newydd iddyn nhw. Felly aros yn gry, aros yn gadarn, yn enwedig yn munud y cynnar yma. Tafliad yn hir gan Beaumont. Cael ei fflico mlaen, Perry yn hawlio un i diwedd. Oediad bach. Os oes un reol, lle oedd Mick McCarthy yn deud bob tro wrthyn ni'n cyn mynd allan i chwarae gêm pêl-droed, bod yn gyntaf na ddau cwrt Cosby, ei dim bell yn anghywir. A mae'n mynd i fod yn un o gemau fel na heddiw. Os ti'n gyntaf i'r bêl yn y ddau cwrt Cosby, ei di byth yn anghywir. Harris yn trio ennill y bêl yn ôl, dilyn Beaumont yr holl ffordd. Mae Beaumont yn cael ei lorio, ni cael ymlaen mynd. Mitchell yn gael am y bêl, ennill unell flan. Methu cael ei. Dwi'n gwybod mae Coney'n dod o'r ochr dde mae'n mynd, trio dod i fewn ato fo i helpu fo dipyn bach. Wedyn mae Neil yn syrthio fewn i ganol cae. Ond mae'n rhaid chdi cymryd bach mwy o bwyll o'r bas. Just y cywirdeb y bas, sy'n rhaid chdi basio un yr awydd bob tro. Os di ar y llawr, pynsio i fewn dy fo. Mae'n gyffyrddiad cyntaf yn un da. Mitchell sa hi a Josh Sodliad at Harris. Tafliad at Coney. Harris yn trio y bêl. Fewn i'r canol. Mitchell oedd yna'n aros ond unwaith eto, mae diaw yn canfod y bêl tro ar ôl tro gyda'i ben neu gyda'i drad tro yna. Mitchell just wedi cymryd rhan y symudiad bach yn gynt, felly fel yr ymosodwr, ddim cweit yn gallu cyrraedd mwyn cael ei hun yn y croesiad yna. Ond mae Mitchell yn mynd i fod yn allweddol, dydy, o ran y llwyddiant, oherwydd os mae amddiffynwyr Fflint yn meddwl, mae hwn yn mynd i fod yn hawdd yn erbyn hein heddiw. Dyn nhw'n wedi gwneud i gwaith cartra, yn enwedig am Neil Mitchell. Wel, mi fydd ei symudiad o gwmpas y cwrs Cosby yn achosi chydig bach o sioc iddyn nhw. Nes i sôn gyda gêm, fydych chi'n prynu profiad, a mae o'n chwaraewr da. Dwi'n siŵr bod yn un o'r ser yn y Gynghrair a dim diffyg parch. Ond ydy arfer chwarae nebyn chwaraewyr o'r safon yma, do. Dyna di peth, a neith o ma'n os yn un lle, neith o grwyd. Diaw, bron a wneud camgymeriad, ddim yn cael ei gosbi. Ond mae Luke Evans yn mynd o bell. Luke Evans o y cefnwr dde heddi, mae'n chwarae yn canol ca hefyd. Pam ddim cymryd yr ergyd. Efallai ddim yr opsiwn ora, ond ti'n sôn Cwpan Cymru, 10 munud, o gwmpas 10 munud ar y cloc, pam ddim mynd amdani, mae'r bechgi ma di breuddwydio am hon drwy'r wythnos, dwi'n siŵr, di torri gwallt yn special i edrych yn dda ar y bocs, felly pam ddim mynd am y gol special na i wneud y penawda. Mae Luke Evans yn edrych eitha siarp. Luke Evans i dechrau pob gêm ym mhob cystadleuaeth i Caersws yr unig un yn y garfan sydd wedi wneud hynna. A mae Fflint yn trio ffindio'r gwaglen a tu ôl iddo fyna. Mae hwn yn ffeinal, dydy. Rhaid chdi ddeud hynna i Caersws. Ar y toi, wedi bod mor broffesiynol ganddyn nhw. Mae'r pentra hun wedi bod yn edrych ymlaen gymaint i'r gêm yma. A llinell fesur bach iddyn nhw hefyd. Dwi'n gwybod nath Mark Griffiths cyn y gêm, a bod o'n canolbwyntio ar yr uwch Gynghrair mwyn o ddim byd, ond dal i fod. Sediad yn gwpan
mynd law, mae'r hyder, yr ysbryd na, yr cefnogaeth na, o'r ochr y cae fyna. Do'n ni wrth y modd, chwarae gêm gwpan. Harris yn cario. Carol, dwi'n meddwl, yn illodd y bel fyna. Allan am dafiad I Caersws. A y gefnogwyr Fflint wedi dod lawr hefyd. Diaw. Mond yn clirio mor bell ar llinell hanner. Dwi'n siŵr bod Fflint yn falch fod Simmons yn ôl ar y mainc ar ôl 5 wsos o anaf. Ond mae yna ddiffyg sgorio yn ei tîm nhw. O'n i'n sylwi ar hynna, Simmons, chwaraeodd bob gêm i mis Awst, yn illo nhw 9 pwynt allan o 12 posib, a wedyn i mis Medi 2 pwynt allan o 12 posib. A dyna pa mor bwysig yw iddyn nhw tymor yma? Mae'n cynnig rhywbeth holl o wahanol. Wel, Major sy'n trio gynnig rhywbeth ar ochr y Cosby fyna. Mae'n wrth i fod mewn sefyllfa 1 yn erbyn 1, a mae'n mynd i curoedd 1. Dyna di gwaniaeth mawr. Garrett, a'r peniad, hwylio dros y trawst. Mae'n gyfle iddo fo. Mae o'n gwynebu hwnna efo'r momentum yn rhedeg I mewn. Mae'n gweld hwnna rhyw 5 llath allan. Mae'n gwybod mae'n dod I ben o, a mae o'n mynd I giro hi wrth amseru I rediad I neidio yn uwch na Luke Evans. A mae'n rhaid fod benni hwnna I lawr. Mae'n rhaid fod benni hwnna. Mae hwnna'n gyfle da I Garrett. Garrett yn un o'r chwaraewyr prin sydd wedi symud I Fflint o Clwb o Gymru. Nath e chwarae I Dyrwyddon ac I Ddinas Bangor tymor diwetha. Dyma ni Stevens. Bas Letras dig at Beaumont. Methu cael y peniad lawr at Acbro. Owen. Cyfle iddo fe fynd am bel hir Letraws. A mae fe'n cael hyd I Major pen draw yn y gornel. Cael ei wasgu yna. Methu ffindio ffordd heibio Luke Evans yn goffod tynnu nôl. Ac yn rwystredig falle cael gwared y bel. Ie, Pêl Letraws yn unwaith eto ynddo. Yn cael ei chwarae o'r safle yr amddiffyn Harry Owen. Pêl Letraws. Major trauma jyst yn dod I fewn ar ei droed dde. Falle'n disgwyl chydig bach gwell. Chydig munud anghynt, oedden ni'n gweld y Pêl Letraws na'n cyrraedd y cwrt Cosby a'r peniad yn unsiomedig. Trauma mwy o nerth arni. Ac efallai bod nhw'n targedu Luke Evans yn y safle cefnwr de, di o ddim yn mwyaf. Pasio slick gan Caersws fyna, yn arwen at y drosedd gan Stevens. Scott Williams. Ia, Scott yn gwybod bod yn gyrraedd hon gyntaf doedd, ac yn gwybod nath o reidio'r dacl. So, Stevenson just dal y droed yn ni. Evans yn cymryd un gloi. A Mitchell yn roedd I fewn. A ty post y pella, neb yn ymosod arni. Ie, just chwaraewyr ar yr un donfedd yma na, Fflint ddim yn barod amdani. Eto, Mitchell yn de. Mi oedd o'n gwybod, reit, oce, mae'n chydig bach o le yng nghwmpas I fama. Cymryd y gic rydd yn fer, yn sydyn, croesiad oedd I, dim ergyd, ond efallai'r chwaraewyr eraill yn y cwrt Cosby, ddim cweit yn barod. Ti'n fel chwaraewyr o'i gwmpas o, mae o'n gyda mynnu hynna gyda'i chwaraewyr yn deud, gwrandwch, ydych chi'n gwybod bod fi'n mynd I chwilio amdani'n fyr? Ac os dwi'n gael i'n rhaid, ydych chi'n gwybod mae safon o croesiadau mae I mewn, mae'n rhaid chi wneud yr ediadau I mewn. So fi ddim yn apus. Perry yn trio clirio, ond mae'n mynd yn syth at Garrett. A Garrett yn wastraffus fyna, oedd Acbro tu fas y dde ar y chwydd. Mae yna, Ifan, just y sydyn de, mae yna lethyr bach. Mae Evans di ra? Ie, dwi'n siŵr yn ei gefn efo. Efo'r spectacles. Spectacles a'i digon o all gyda fo. Chwarter awr wedi mynd. Down di sgôr. Fflint sydd wedi cael y gorau hyd yn hyn. Ia, mae yna lethyr i'r cae. Mae'n rhaid ni ddweud, yn ei mynd I egluro. Oedd, mae yna lethyr, a mae o'n helpu Fflint ar y funud I lawr. A maen nhw sy'n trio gyfyd mantais o un yn hanner cyntaf. Sam gwynt, sam byd I sbwylio'r gêm. Mae'n berffaith o noson yma. Ond dal I fod, mae yna lethyr ar y cae.
Mumford yn bugeilio honna mas. Kick goal. Ti'n gweld llethyr, Ifan? Dwi'n rhoi di ddod i Caersws ac yn meddwl bod yna llethyr o yma, de. Ti'n iawn, Mal? O ti di chwarae, yna mwy na fi, dwi'n gwybod hynny, ond beth dwi'n dweud ydy, mae yna lethyr o un cael. Lla, sa'ch ti'n chwarae marblis ar hwn, de, a just... O na, fi ti'n chwarae marblis ar hwn. Bendant mae yna lethyr ar llaw. Ti'n mynd gweld hwnna? A, dw? Mae fe'n un eitha sytl, os ydy yma. Be o'n man at Neil Mitchell yn erbyn y llethyr. Yn y cwrt, bloc gan Diaw. Mae hwnna yn fyny mynydd o'ch hwnna. A gwaith da eto. Ti'n gwybod be? Da ni'n mynd i sôn am hwn drwy gydol y prawn, dwi'n siŵr, oherwydd sam llawer o enghreifftiau maen nhw'n mynd i gael yn ymosodol. Mae rhaid iddo ddal y bel i fyny. Dyna di'r peth cyntaf, mae'n gwneud yn yr achos yna. A wedyn mae o just yn denu'r amddiffynwr Diaw, just i'r ochr, i safle diom isio bod. Diom isio bod yn y safle cefnwr chwith yna. Tro nesa, trio mynd heibio fe un erbyn un eich. Cic osod cynta. Mae cic gornel cynta Caersws. Wedi dynnu Cris eitha amlwg o flaen. Trwy'n y gol dyfarnwr fyna. Yna wirion. Oedd yma angen neud hynna. O beth fel hyn gyd i gol heddiw. Mewn chwarae agorad dwi'n môl gawn ni, ond o ciciau rhydd, mae yna siawns. Amddiffyn diog i ddeu gwir, de. Ond mi oedd o'n rhedeg fyny all, Malt. Gyd i weld, iawn. Gyd i weld beth digwydd ail yna. Watcha di Caersws i lawr yr all yma. Mumford a Luke Evans sy'n pwyso a mesur. Safle da fan hyn. Yna 3-4 o chwaraewyr Caersws yn aros yn y cwrt. Isel mae'n mynd. Hawdd i Alan Gasly yn diwedd. Mitchell yn dilyn i mewn. Unrhyw fath o gangymeriad. Robert yn dwy'n y meddiant oddi ar Major. Mas at Coney. Major. Yn lledu fi at Garrett. Major yn dianc rhag yr amddiffynwyr. Hir mae'n mynd, ond hon bach allan o afel ac bac pro byddwn ni'n meddwl. O, gwaith da gan yr ymosodwr. Ond cic gol fydd hi. Wel, ysdi faint o gyflym oedd y bel yn rhedeg oedd i wrth y cae yma rwan. Ond anyway, Acpo wneud yn dda iawn i ddal y bel ar dir y chwarae. Ond wedyn yn colli allan. Sa'n llawer o allu safonol ar y munud ar y cae. Sa'n llawer o basio 4-5 pas yn olynol gan unrhyw dîm nath ati trio reoli tempo. Reoli meddiant sy'n reoli tempo. Perry ar bel hir. Y flic gan Coney at Mitchell. Am sefyll. Ond dyna eto ar yr hanner troiad yn derbyn y bel i mewn. Wedyn sef o'n un erbyn un. Carol. At Harry Owen. Mitchell dal ddim yn hapus efo'r penderfyniad yna. Mae'n dal yn cega efo'r dyfarnwr yn deud. Mi oedd o'n mewn safle cam sefyll efo'r gic yn dod fyny, ond dwi'n meddwl nath amseru bron yn berffaith efo'r peniad. Ac oedd o'n gwybod hefyd, dwi wedi cyrraedd safle da iawn yn fama ar y cae, safle peryglus dros ben. O bosib, sa'n neis gweld ti eto. Oedd hi'n un agos, dwi'n meddwl bod o just i cael ei hun mewn safle cam, lle doedd o ddim yn cam sefyll. Un person o ddim yn apus o Diaw yn cefn, oherwydd oedd o'n gwynebu fo un erbyn un. Ac oedd o'n edrych yn sgwar, sa'n Neil Mitchell ddim yn mynd un ffordd neu llall. Diaw. Wel, nôl mae'n mynd. Fflint yn hapus gadw yn cefn. Stevens o'r diwedd. Mlaen â hi at Beaumont. Peniad i'r canol at Major yn cael ei giro i'r bel. Eitha hawdd gan Mumford. Cyfle arall yn un i Major. Gofyn mynd o gwmpas i Luke Evans. Yn twyllo. Major. Heibio ceg y gol. Ac unwaith eto, neb ar y posti pella yn ymosod fel oedd angen. Na, fflach bach y Major yn medru wneud. Yn just
jyst yn twyllo pob yn fod codi droed chwyth i fynd am yn ergyd. Edrycha sy'n mynd wneud un. Unwaith mae yn y cwrs Cosby, sy'n neb sy'n daclo fan hyn, ond edrycha at hynny hi nôl, pob yn mynd am hwnna. Ac gwybod i syniad o, unwaith mae'n dod â'r bel yn ôl ar ei droed de, ti'n gwybod, mae'n mynd i drio cymryd ti ar i grymannu mewn i gornel bell yna. Yli, mae'n neud hynna i agor y gornel bell yna, mae'r cyffyrddiad bach yna. Allan o'i draed, ond yn methu cyfeirio i mewn i gornel. Ond hwnna y dan gorau'r gêm dwi wedi weld. Stevens wedi ennill Cwpan Cymru. Mae yna rhai nhw ar y ca yma. Mae J. Owen hefyd wedi ennill i Gei Conna. Stevens gyda bala. Mae yna brofiad i gael yn y tîm yma. Gweithio'r ffaith bod ni'n gweud bod gymaint yn wedi dod draw o Loegr, mae tipyn o'n nhw'n gyfarwydd iawn gyda y system yma yng Nghymru. Oes, a mae'r chwaraewyr yna'n holl bwysig yn dydi. Ni'n sôn cyn y gêm, y ffaith bod Lee Fowler yn chwarae brand o PêL-DROED, efallai fysa fo ddim isio chwarae, fel chwaraewr ei hun. Ond o bosib di sylweddoli dros y tymor dwytha, efo llwyddiant Cei Conna, sut mae'n nhîm i yn mynd i wneud rhywbeth yn wahanol i be sy'n ar hyn o bryd. Felly, maen nhw'n amlwg yn mynd lawr yr ochr Cei Conna, y math yna o chwarae. Dyn nhw'n cweit ar y lefel yna eto, ond yna'n sicr ydy'r tactega gan y dyn yma. Ia, mae Carol ac James Owen sydd bron y penio'r bel na fyna. Maen nhw'n eistedd reit o flaen rhan ddiffyn o fyna. Ond ti'n hollol iawn, maen nhw'n just yn chwaraewyr corfforol, cryf, ffit. Luke Evans i casglu. Unwaith eto yn trial y bas. At Mitchell. Mitchell yn derbyn. Ble mae'r cymorth. Diaw. Mae Garrett yn wythio fe oll ffordd i gornel. Gallan am dafliad. Cofiwch bydd i'ch abwyntiau y gêm yma a tipyn o'r gêm eraill ar sgorio di llun, nos lun am 8:30 ac pnawn di Mawrth hefyd. Tipyn o goliad wedi bod yn rhai o'r gêm yna. Tipyn o siocs hefyd. Bydde Mark Griffiths yn hapus ar hyn o bryd gyda y dechrau? Un cwestiwn. Just, ti siaros yn y gêm o'r hir a fedrech chi beth bynnag, ond just mae'n dîm o wedi bod yn... Mae'n di-sgôr cyffyrddus i dîm o. Sa ddim cyfleon di gael I Fflint o gwbl. Un cyfle nath Major greu fo hun wrth grymannu hwnna i'r postyn bella na'n fynd heibio'r postyn. Ond fel arall, maen nhw wedi bod yn drefnus, dysgobliedig. Maen nhw'n agos, maen nhw'n gul yn y cefn. Felly Sam Bylcha, maen nhw'n gul yn ganol cae efo Cotton, Probert a Williams. Anodd I Fflint dorri lawr yn hyn. Soniad gan Acbactro. Ie, sori Ifan, dwi'n meddwl, dwi'n cytuno fysa fo wrth I fodd. Efo'r ffordd mae'r tîm wedi bod yn bron iawn 5 munud ar 20 ar y cloc. Mae wedi symud o'r safle rwan, ond be oedd yn ymhoeni fi fwyaf, Malcs, sa ti'n cytuno pengliniau'r ddau yn y ni. So ni'n mynd licio weld yn aros yn y safle yna, lle oedd o'n gwiro lawr yn rhy hir. Dwi'n falch o weld oedd i codi. Hwna'n gwneud fi grio bron. Sa fi beth i wneud, Dawid. A cofia fi gyda nhw'r fantais na'n yr ail hanner. Mumford, y capten. Ia, di gyda chwaraewyr ifanc, ond hen benna hefyd, de. Ni Mumford wan? Mae'n gorfod bod o gwmpas yna. 31 ydi. Tipyn o rai yn ei 30au yma. Luke Evans, 31. Probert yn 35. Mitchell, 34. A lleill, maen nhw'n just un i geinfad ydy. Nawr mae'r bel. Unwaith eto ymlaen at Mitchell wedi cael ei ynysu. Unwaith eto. Sawl gwaith nawr mae Mitchell wedi cael ei ynysu wrth i'r bel hir fynd lan at tuag ato fe.
safon y bas o well iddo fo ifan, so mae'n mynd dal y fel i fyny mwy, a wedyn sa'r tîm yn mynd i symud i fyny. I pyn bach neu dim, just yn gwaad problema yn gofyn wrth y Fflint, just taro'r bel i mewn i'r cwrs Cosby. Mae'n rhaid nhw just symud allan, 50 llath. O tro mae bel yn cael ei chwarae ymlaen, 50 llath, 50 llath. Os di bel yn cael ei wasgu, gyd i symud reit i fyny. Os di'r dyn ar y bel, fel mae chwaraewyr Fflint o'n gwmpas y llinell annar, efo'i pennau fyny a wedyn just yn pingio'r bel yma, fe di ddwl symud i fyny. Cyflwyno da yn y canol fyna, gan Probert a Coney. Symudiad da gan Harris oddi ar y bel yn fanna. Os fysa'r bel chydig bach mwy ar y bas, ond mae gymaint o le rhwng lle nath o dderbyn ni ag y cwrt Cosby. Gwaith da unwaith eto lawr yr asgu chwith yna. Maen nhw jyst yn llusgo am ddiffynwyr Fflint. Allan i safleoedd, dyn nhw ddim yn gyffyrddus yno fa. Maen nhw wedi llwyddo ennill cic gornel arall. Coney fydd yn cymryd. Post yn agosa, ac yn y canol, mae'r peniad gan Scott Williams wedi aros lawr. Oedd hi'n andros o peniad doedd o lle oedd o. Oedd hi'n andros ar bediad hefyd ma. Dwi'n meddwl bod hi'n taro'r targed, ond mi o'na law gan y golgeidwad. Nath yn gyffwrdd i ti'n iawn. Ella taro'r post yna mynd i mewn sy'n ei wneud y llawn. Bendant oedd angen y cyffyrddiad bach na. Ond nath o gyrraedd i mor hwyr ac Scott Williams oedd ar y llawr yn penio i. Unwaith eto, Scott Williams sy'n cael pen i'r bil. Tro yma allan am gic gol. Mae o'n gymeriad mawr. O'n i'n gwrando am yn ystod oedd yn cresu fyny cyn y gema ac oedd o'n siarad o'n i gyd yn deithio nhw bob un nhw Cymru cyfrifoldeb bod yn arweinydd allan yna ar y cae. Oedd o'n sicr yn un o hynny. Mae fel tipyn o'r garfan yma, mae fe nôl gyda Caersws am y trydydd tro. Mae lot yn nhw'n dod nôl i'r clwb ar ôl gadael. Neil Mitchell yn un, Probert yn un arall. Na ddod i Jay ddeud gyda'r gem, faint mae o'n ddethu'r lle dros y blynyddoedd. A faint wedi ni'n pasio'r lle mynd i lawr i Gaerdydd y byddai ni fe, a meddwl, na ni'n arfer mynd i cael yna. A wedyn amser hir, ers i tipyn o'n i fod yma, mae'n cymryd. O'n i eisiau dweud, yn ar dechrau'r gem, o'n gyda fi wall ar y gynnu. J.O.N. Bel hir, teg at ac Backbrook, fyrdd y cyntaf yn i arif y mas, a mae'n llwyddo i gadw Bel a dir chwarae, Mumford. Tafliad. Jyst teimlo ar hyn o bryd, Caersws ydy'r tîm a y chwaraewyr sydd yn cyrraedd yr ail bel. Ac mewn gêm fel yma, yr ail bel na mor bwysig. Lle mae'r bel yn yr awyr lot, pwy sydd yna gynta, ac mae'n ddi sgôr. Ond swn i'n tybio fe Lee Fowler ar hyn o bryd yn poeni fydd o'n meddwl, dim dyma sydd o'n isio gweld y gêm yn mynd. Hyd yn oed os do'n ddim gol gynnar iddyn nhw. Ar hyn o bryd, di'r chwaraewyr just ddim cweit i weld yn barod am y frwydr. Wel, ti'n gwybod wan, de, ar o hanner awr, di'r gêm yma ddim yn mynd i fod yn 2 gol o'r un, ydy. Wel, ac Backbro yn eidio meddiant yn hawdd yn y cwrt fyna. Probert. Caersws yn dechrau twylio'r gêm yma, ond gwastraffus gyda'r bel hir. Ddech chi'n gweld dim bach o bwrpas i'r meddiant, dyna di'r gair. Lle, sa'n pwynt jyst pasio'r bel o gwmpas os ti'n mynd ymlaen efo i wedyn. Ond nath nhw drio fan'na fan'na. 4 pas bach, taclus, 5 llath, 10 llath, ongls bach da, isio'r bel, wedyn y bel hir yn gadael o lawr. Unwaith eto pêl hir allan o afel Neil Mitchell. Yn amlwg dyna'r targed mor aml yw Mitchell, ond anamal maen nhw'n taro hi. Ond weithio, mae'n eich fod digon o derys yn ganol y cae i gymryd y bas bach ychwanegol na i wneud siw bod o ddim yn bas o 40 llath, bod o'n bas o 10 llath. Felly, does am lle neu llawer o le i wneud y camgymeriad o safon y bas. Cole yn ôl at Carroll. Owen. Hanner awr wedi mynd nawr. Cwarter awr yn weddill o'r hanner cyntaf.
Neb wedi herio golwr eto. Jay Owen, ystyried mynd am ergyd fyna. Probert. Ennill cegrydd. Ie, gwaith da iawn yma na. Just yn ganol cae, just yn tynnu'r sting allan o'r gêm rhywfaint. Probert. Efallai sa fo'n licio gweld chydig bach mwy o'r bêl yn uwch i fyny'r cae, ond mae'n gwybod, reit, heddiw, dwi'n gorfod gwneud gwaith amddiffynol a helpu y boes yn ganol cae hefyd. Ie, ac y pwysau ar y llawr, mae'n edrych mewn poen. Yn ffawlwr yma hyn. Pwy sy'n twymo lan ar y fainc. O Ceir Simmons yr enw yna, ond un enw i gynne. Mae'n ei weld. Dwi'n edrych yn llyfr wedi glanio na neu fi'r llawn, da. Yn sicr. Dwi'n nabod llawer o chwaraewyr dros y blynyddoedd. Ganol wythnos yn y mwd. Yn y ceia. Ddim yn ffansio dod i fan hyn. Ond da ni ar ddisadwn, mae'n braf neis. Apron ddim esgus am hynny. Ongl arall fan hyn. Ie, bosib yna rhyw gic, dwi'n yn gwybod, Sam Cawr i weld yn y digwyddiad, dim yn edrych yn un rhydd i brifol. Dim yn twist, na ni, di troi hi, mae'n jyst yda cysylltiad, fydych chi ddod dros teiri fydych. Trwy'r pen barrier. Mae'n edrych i gerdded yn eitha cyffyrddus. Carol yn ennill y frwydr yn y canol ac Bacfro nôl ar y ca. Yn ildio y tafliad. Sam llawer o wahaniaeth rhwng y ddau dîm ar hyn o bryd, nag oes. Dim y gwahaniaeth o ran y cyngreiria, ddim o gwbl. Ac mae hynna parch mawr i Caersws. Ydy'r Fflint wedi meddwl, reit, mae hon yn mynd i fod yn hawdd. A fel da ni'n gwybod, ydy PêL-DROED ddim fatha switch, ar ôl 20 munud, ti'n meddwl, oce, da ni'n gorfod dechrau trio chydig bach yn galetach. Unwaith ti'n dechrau gêm yn sâl, mae'n anodd iawn dod allan i feddylfryd gwahanol. Ond mae nhw wedi chwarae mewn i dwylo nhw, do. Mae Fflint yn berffaith i chwarae Caersws. Mae 5 man y cefn ganddyn nhw. Ganddyn nhw 2 yn eistedd ganol cae, wedyn y 3 flaenwr. A hynny beth mae Caersws yn neud. 3 yn y cefn, efo'r wingbacks, felly 5. Wedyn nhw 3 yn gul yn ganol cae. Mae'n anodd ofnadwy iddyn nhw dorri nhw ddawr. Ddim seintiau newydd, illa dre newydd yn nhw. Mae nhw a bala, chwarae pêl, a lledu'r chwarae, ymestyn y cae. Neud nhw chwarae un yn erbyn i gilydd. Will Evans yn ildio meddiant. Ond Fflint, falle, wedi blino aros ac yn wastraffus a jyst gael gwared y bêl. Ie, ac Acpro yn fanna, doedd o ddim cweit ffansi yr un bêl hir tu ôl yr amddiffyn. Doedd o'n mynd am honna, efallai bod yr anaf na, diolch yn rhedeg yn gyffyrddus dros ben ar hyn o bryd. Ond ni gadw llygad ar honna. Cowni mlaen at Mitchell, troi. Gweld rhediad gan Harris. Unwaith eto golwr. Allen yn dod mas i gwrdd hi. Mae o wedi creu argraff. Fel nes di sôn gyna. Gyrwyd, da ni'n cael gweld y llun i gyd oedd yn fan hyn i weld lle mae Allen yn cychwyn, lle mae safle dechrau fo. Ti'n gweld un pwynt bach, Malcs, a eto, Mitchell da ni'n enwi oherwydd be mae di gyflawni ni yrfa, y lefel mae di chwarae drwy yrfa, dre newydd rhan amla. Efallai fydd o'n dechrau meddwl, os na i dderbyn y bêl, 40 llaeth i ffwrdd o'r gol, ac yn medru troi, os mae'r gol geidwad yma'n licio fod oddi ar ei linell, efallai fydd i werth cael rhyw pop bach o bell. Gwni weld. Dyna sa ti'n neud, Malcs. Sa fi licio meddwl yn rhaid e. Ech ti trio meddwl 2 gam ymlaen, rhaid? Ond yn sicr, sa fi bod o'n... Sa fi'n canolbwyntio ar bob un golwr pan o'n i chwarae. Dilyn bob ergyd i fewn, enwedig yn y 5-10 munud cyntaf, a jyst neud tap bach yn ei ben o'n dweud, hei, dwi ma, os ti'n gollon nhw'n heddiw, dwi ma. Jyst pwysa bach nerfus bach iddo fo. Neud o banicio ar adega. Mitchell yn bendant wedi cymryd
llun o hynny yn gwybod lle mae Alan yn cychwyn. Oedden ni'n gweld y goliau yma di sgorio cyn y gêm, doedden y clipiau yna. Unrhyw chwaraewr sy'n gallu sgorio heina yn gyson, da ni'n sôn am un yn ei yrfa fo. Fydd o jyst yn cadw rhyw olwg bach o bosib. Ac os dydy o ddim, mae siŵr mae yn, dyla rhywun atgoffa fo o y reolwr. Just deud, ei, gwranda, hanner amser, os dwi'n di weld o'n barod, just deud, ei, mae'n golwr, mae'n reit tok ddim yn un. Mitchell yw prif sgoriwr Caersws tymor yma, 7 gol ym modd cystadleuaeth. Bod rhan mawr o gyfnod llwyddiannus Caersws, maen nhw wedi dechrau tymor yma. Dan warcher hyn o bryd, ond yn clirio. Tymor diwetha mor agos i gael dyrchafiad. A Mitchell oedd yr un, Mitchell oedd y seren. Wel, nath Owen Jones yn mynd am y bel i'w chwith, a nes i just i'w daclo fo o tu ôl, just yn gwrthio, felly oedd y cyffyrddiad cyntaf reit wrth i draed o. Be sy'n berig, oedd y bel dod tuag at ni fanna, Ifan, a sydd wedi dod wrth ochr yr ystol. Dim ffordd lawr da ni. Wel, mae yna ffordd lawr, o'n i'n barod i'r bel dod drwy'r gap, Malcs yn yngwthio fi. Ag eto. Un ffordd i lawr, swn i wedi dod lawr 20 metr. Ti'n cyrraedd y dawr enni mewn yna. Falch o weld y cae, bod y bel yn aros ar y cae chwarae ar hyn o bryd. Alan, unwaith eto, mas o'r cwrt. Ac Bacro lawr oddi ar ei fest, drod uchel. Roedd o sicr yn uchel y fanna, Ifan. Allan gweld Acfro'n dod allan o'n ail hanner y ffordd mae'n symud ar hyn o bryd. Mae o'n teimlo, na, dydy hon ddim i fi. Caersws ar nos Sadwrn. Y ffordd mae wedi gweld y gêm yn mynd ar hyn o bryd. Dim diolch. Ond gwni weld. Dwi'n cael rhyw deimlad awyrgylch. Di Caersws yn dod mwy a mwy mewn i'r gêm yma a cael ei troed ar y bel lot mwy. Bendant, ti'n magu hyder, ti'n aros am di sgor neu tîm sydd 2 gyngrair i'ch ben chdi. Ac Bro, yn dod o hyd i Major. Crysau glas yn heidio nôl fyna. J.O.N. Bas tu ôl i'r ymddiffyn. At Major unwaith eto. Major sydd wedi cael ar hanner cyfleoedd i Y Fflint hyd yn hyn. Dal ar Baleil. Arian byw o chwaraewr. Nôl â hi, at bosib pellta at Beaumont oedd yn taflu tro'r ati. A mae wedi llwyddo i nafu Craig Harris. A ti'n gwybod be, Ifan, oedd hwnna gymaint o risg yn y dacl yna gan y dyn yma, oherwydd fel oedd y croesiad yn yr awyr, nath o droi gefn, doedd ddim yn gwybod lle oedd y bel. Da ni'n gweld mae yna gysylltiad o bosib, ond dwi yn teimlo fod Harris yn ffodus yma na. Mae rai chdi gadw llygad ar y bel drwy'r amser. Wel, dyna un o'r reswm am wedi disgyn hefyd sti, oherwydd oedd o'n gwybod hyn oedd wedi'i cael cymeriad. Siŵr fod yn iawn. Dwi'n siŵr bod Beaumont wedi cael cic bach ar ei goes o hefyd, ond ti jyst yn meddwl, ei, os mae o'n dod dros dy ben di, ti'n mynd gweld lle mai, a wedyn mae dy goes di'n dod allan, mae'n wastad y risg bod chdi'n mynd i ildio cic o'r smotyn. Tra bod ni yn cael oedi bach fan hyn, tîmau Cymru yn y bencampwriaeth yn ennill heddi, Abertawe a Caerdydd. Ia, gret i weld ynddo. Gret i weld. Y ddau dîm yn bygwth y 6 ucha. O, Abertawe yn hedfan yn y 6 ucha. Ar hyn o bryd ydi. A mae jyst yn profi sut mae pethau'n gallu newid mor sydyn. Ti'n sôn cwpl o thnos yn ôl. Oedd i'r rheolwr nhw dan bwysa, lot o gefnogwyr ddim yn hapus. Ti wastad yn meddwl yn y bencampwriaeth, un rhediad bach, fel maen nhw wedi wneud, a fel nath nhw cwpl o weithiau tymor dwytha. A Fulton di ddod i fewn a cadw i le wrth ymwyl Grimes, yma nid ti'n anodd chi i Joe ddod yn ôl. Na, siwr, Joe Allen sydd i fewn. Come on, Malcolm. Goliad i ri yn y gêm Wrexham wedyn ni yn y Gyngor Cenedlaethol.
Wel, dydy cefnogwyr Wrexham ddim yn gallu cwyno bod na ddim cyffro ni gema nhw. O tymor dwytha, ni'n wedi ail hanner y tymor, a wwan. O'n i'n gwrando ar y gem ar y ffordd lawr y radio, o'n i'n gwybod pa ffordd, o'n i'n colli signal am rhyw 5 munud. Wedyn yn ystod y radio'n dod nôl ymlaen, ond y 2 gol di mynd i fewn, felly llawn cyffro, a gwych gweld nhw'n cael ei fuddugoliaeth. Ie, 7-5 oedd hi yn y diwedd, rhaid bod ti wedi colli cynt. Yn y set cyntaf, ia, oedd hwnna. Na, gwych i Wrexham. Ac back throw. Nôl at Owen. Wel, Owen yn mynd am y bas left draws na unwaith eto, ond Probert oedd ar bloc. Rygbi yn fyw ar S4C heno. Ulster yn ebyn y gweilch. Siawns fyddwn ni ar gicio Smotyn tua adeg hynna. Peidiwch gadael y gêm tan bod y canlyniad wedi i sicrhau. Carol. Nad Garrett yn cael blaen pen ato fe. Ac mewn tafliadau hir, cicia, gosod, pethau fel un rhaid i ganolbwyntio mewn gema mor dyn na hyn. Dyn chdi ddim yn sgorio. Herwydd, does am gol yn mynd i ddigwydd, mae'n edrych o'r tystiolaeth hanner cyntaf yma mewn chwarae agored. Felly, pethau fel un. Bale yna, dros ben, diaw, rhyw ffordd. Perry. O, nawd i'r dodol yn y cefn, yn dal y Bale i'w frest. 24 oed, dwi'n meddwl, ydi o, ac yn sicr, mae wedi cael ei bach o brofiad yn dre newydd yn Uwch Gynghrair Cymru hefyd. Chwarae'r golwr yma, Jack Perry. A nath ni glwad o i fyny fan hyn. Peth gorau i wneud ydi cymryd yr amheuaeth na o'r awyr yn gwyddi. Fi sifio hwnna. Tackle dda gan y capten Mumford fyna ar Major. Ia, Mumford yn gwneud y dda, oherwydd mae'n gwarchod, mae'n helpu fe allan. Oherwydd mae Luke Evans, jyst chydig bach allan o safle. Bale yn mynd tu ôl iddo fo ar draws, mae Mumford yn dod efo'i brofiad. Jyst yn sgipo. Neu'n siŵr bod Major yn gwybod, hei, ti'n mynd cael un hawdd. Ddim yn y safle fi o'r cae. Ond gath e ddim o'n hawdd fyna yn llithro. Wrth drial cael y Bale tu ôl i Major. Jay Owen, mlaen at Acbro. Ddau'n cyfuno, Cole at Carroll. Nawr Harry Owen. Hawdd i Will Evans bugeilio honna mas am gic gol Cole. Un o'r chwaraewyr yna dath draw o Ratcliffe gyda Lee Fowler. Ddim wedi cael llawer o look yn y gêm. Na, wel, fydd Fowler ddim yn hapus efo'i perfformiad i dîm o'n hanner cyntaf. Wedi creu dim byd, ond y cyfle yna gan Major lle nath o greu fo'i hun. Dim cyd chwarae. Ia, da ni'n gwybod maen nhw bod tro'n drefnus, da ni'n gwybod maen nhw'n gorfforol gry. Ond mae'n rhaid chdi mynd ar gêm i'r tîm sy'n fod 2 adran o dana chdi. Ti'n gorfod mynd ar gêm i ddychryn nhw i ofni nhw. Ar y munud, gyda Caersws dim byd i ofni. Faint o hwb yw cyrraedd hanner amser yn ddisgori Caersws? Anfarth i Caersws. Fydden nhw'n gwybod wedyn, maen nhw wedi tawelu y Fflint go iawn, a mae'n troed nhw reit yn y gêm, ac wedyn yn credu mwy neith o ennill. Wel, bron i nhw cipio'r gol na i dorri colonnau Caersws cyn yr hanner fyna, ond yn diwedd Bolson y clen i Perry. Sori, fan, torri draws. Ti'n gwybod be? Y safon canolbwyntio yma di o. Hwn ydy, mewn gema fel un, mae rhai chdi wneud siŵr bod chdi'n edrych ar ôl dy gyfrifoldeb dy hun. Ti mewn i'r system a'r gêm, y plan y gêm, gan y reolwr. Mae'n chdi gario un allan, ond mae rhai chdi farcio. Ti'n cael y teimlo mae'r gêm o'r dyn hyn, rhywbeth fel na, neu moment special gan rhywun fel Mitchell, neu Simmons os o'n dod ar y cae neu ennill y gêm. Munud fydd yn cael ei ychwanegu ar ddiwedd y hanner. Iwan Arwel yn dangos y rhif. Ti'n disgwyl bydd Caersws yn
newid rhywbeth ar y hanner os yw i dal yn ddisgwr, neu ti'n meddwl bydden nhw'n hapus i ara fel mae nhw? Na, dwi'n meddwl maen nhw wedi setlo fo'r system yma. Dwi'n gwybod mae'na 4 yn Cymru wedi bod yn chwarae. Mae'r opsiwn yna ganddyn nhw i fynd i ennill y gêm. Dwi'n meddwl am tua awr wneith nhw aros fel hyn. Erwydd maen nhw'n gryf, maen nhw'n gadarn, maen nhw'n gul, mae tactega nhw yn berffaith i gêm yn erbyn y Fflint. Ond os dyn nhw eisiau risgio, gei ddim byd heb risgio mewn gêm PêL-DROED. So os dwi'n mynd efo 4 yn cefn, nhw'n gwrthio un ychwanegol ganol cae, ella wneith o fynd 4-4-2, wedi gych chi 2 asgellwr. Wedyn, fydych chi fynd tioli am ddiffyn y Fflint, a dyna ffordd ti'n mynd i gyro nhw. Mae'r croen banana yn y gêm yma, fel eisiau dweud, yna. Coelio fi. Mae Caersws mwy a mwy yn credu yn ei hunan, yn ei system, yn ei clwb. Yn gyro'r gêm yma. Mae Melin Fflint bach yr llachar i fod yn groen banana, ond nhw yw'r rai sydd o bosib yn mynd i lithro. Dim pwysau ar Caersws fel y tîm o y trydydd hain. Ia, gêm fler. Dim llawer o lif yn y chwarae. Dim llawer o feddiant gan un tîm na llall. Ond neith hynna siwtio Caersws. Mae yna bwysa ar y Fflint i wneud yn well na hyn yn yr ail hanner. Carroll, codi'r bêl tuag at Acbacbro. Ni weld os fydd Acbacbro yn chwarae rhan mawr yn yr ail hanner. Dim wedi edrych yn 100% ers cael yr anaf yna. Evans, yn ei lled iddi. Mitchell sydd mewn safle llydan. Bennett. Gwych. A Perry. Mas at Evans, tipyn o le nawr. Tipyn o le i Caersws. Orffen yr ail hanner. Orffen y hanner cyntaf i ddod yn eitha cyffyrddus yn hanner y Fflint. A dyna ni, dyna ddiwedd yr hanner cyntaf, hanner reit gyfartal heb lot o safon. Neb wedi herio y golwyr mewn gwirionedd, ond Mark Griffiths, rheolwr Caersws, fydd y hybusa o'r 2 rheolwr. Mae'n Caersws dim Fflint dim ar y hanner. Diolch yn fawr iawn. Gyfeillion am olygfa yn y canolbarth ac am olygfa i ambell i glwb yng Cwpan Cymru. Ambell i sioc ti bod penwythnos yma, oedd hi ddim yn sioc yn y diwedd, ond nath y seintiau gicio'r smotyn yn erbyn y wain, sef Chirk, un o'r hoff ystadegau am y wain. Maen nhw wedi ennill Cwpan Cymru 5 gwaith ar draws y blynyddoedd, mae angen mynd nôl sawl blwyddyn i'r tro diwetha i hynny ddigwydd. 1894, oedd Billy Meredith yn chwarae nhw yn 1894, na chi stori, fan hyn mae'r sioc. Pill wedi ennill o 2 gol 1 yn erbyn Met Caerdydd. Bitter Pill, oedd un pun wedi clywed yn barod pnawn yma. Mae nhw yn chwarae yn hain, yn y bedwaredd hain ym PêL-DROED Cymru, y Met wrth gwrs yn Uwch Gynghrair Cymru, JD. Sgôr ar hyn o bryd yw hwnna, yr unig gêm arall sydd ar ôl yn y gystadleuaeth ar y brig, a dargleision Trey Thomas yn erbyn Hwlffordd, di-sgôr ar hyn o bryd. A fydd na sioc fan yna, a fydd na sioc fan hyn, mae'n di-sgôr. Eitha diddorol, ni'n siŵr beth i ddisgwyl Owain, ond beth am perfformiad Caersws sydd yn hyn? Da iawn. A dwi'n meddwl, mae'n sefyllfa fel yma, y ffordd mae'r gêm yn mynd, ti byth cweit yn siŵr, reit, pa ffordd da ni'n mynd i pitcho hyn hanner amser? Ydyn ni'n mynd am Fflint a dweud bod nhw ddim digon da, neu camol Caersws? Chydig bach o'r ddau, ond dwi'n mynd i gamol Caersws, oherwydd o'r funud gyntaf, maen nhw wedi bod yn drefnus dros ben, a fel mae'r gêm di mynd yn ei flaen, maen nhw wedi teimlo'n fwy hyderus, dwi'n meddwl. Maen nhw wedi bod yn gyntaf i bob pêl gyntaf ag yr ail beli sydd mor bwysig yn y math yma o gêm. A fel mae'r hanner di mynd ymlaen, ti jyst yn teimlo, di Fflint ddim cweit eisiau bod yma, dyn nhw'n mwynhau y profiad. Felly os allan nhw ddechrau'r ail hanner, cystal am maen nhw wedi chwarae yn yr hanner cyntaf,
Mae'n chance da iawn fyna sioc yma. Ie, mae'n ddiddorol. Gêm gwpan go iawn fan hyn. Sôn am gwpanau. Cwpan Ewi yn fynd allan yr het fori ar gyfer y grwpiau rhagfrofol ar gyfer Euro 2024. Mae yn yr Almaen. Ni eisiau bod na. Credwch chi fi. Bydd hi'n fyw ar Facebook a YouTube sgorio. Owain Tudur Jones gyda Nick Parry. Edrych ymlaen yn fawr at honna. Cymru ymysg yr ail grŵp o ddetholion. Gallen ni broffwydo trwy nos pwy ni'n mynd i gael. Ni'n poeni pwy ni'n mynd i gael. Mae'n braf bod yno. Ni eisiau cyrraedd yr Almaen y peth pwysig. Ie, mae jyst yn gyffroes dydi bod yna rhywbeth bob tymor pêl-droed rhyngwladol. Os ti ddim yn trio cyrraedd Cwpan y Byd neu'r Euros, mae yna cyngor y cenhedloedd, felly edrych ymlaen. Da ni'n misio gweld yr un tîma. Does Gwlad Belg, Iwerddon, anghofiwch amdani. Da ni eisiau rhywbeth chydig bach yn fwy glamorous na hynna tro. Pen Kevin De Bruyne chwalu, ysgewn ni Gwlad Belg unwaith eto. Wrth gwrs, 6 wythnos i nawr bydd Cymru yn paratoi ar gyfer y gêm gyntaf yng Nghwpan y Byd. Mae'n agosau yn gyflym iawn. Beth am sefyllfa chwaraewyr ar un o bryd? Ie, mae yna ormod o amser i ni deimlo'n hyderus, does? Gormod o gemau chwarae, felly fydden ni'n poeni am bob un chwaraewr sydd efo 10 gêm rhwng rwan y Cwpan y Byd. Mae'r countdown ymlaen i ni y cefnogwyr enjoyo, mwynhau. Chwaraewyr ddim cweit yn gallu meddwl amdano fo eto, ond fydden ni'n iawn. Dwi'n edrych ymlaen. Fe'n o taro wythnos yma, lot o bobl dwi'n credu. O ran detholion FIFA wedi cael eu coeddi, y detholion ola cyn y gystadleuaeth, a mae pawb sy'n grŵp Cymru yn yr 20 ucha ar bapur y grŵp anodd yn y gystadleuaeth. Wedi syni rai, ni'n gwybod bod yn digwydd, ond pan chi'n gweld e ar bapur, mae fe'n taro chi. A dwi'n meddwl bod y grŵp yn mynd i fod yn agosach efallai na'r disgwyl misoedd yn ôl, oherwydd Lloegr, fydd Lloegr ddim mor gry, oherwydd yr hediad gwael maen nhw arni, sgen nhw ddim amser i ddod drost hynna, felly fydd pwysau'r byd ar ei ysgwydda nhw. Dwi'n meddwl bod ni'n mynd i fynd i'r gêm Lloegr na, a fydd gen nhw ddim 6 pwynt. Felly o bosib fydd gen nhw ni gêm i gnocio Lloegr allan o'r gystadleuaeth, so hynna'n special. Mae'r rhan gyntaf iddyn nhw'n mynd i fod yn anodd. Dwi'n edrych ymlaen, Dylan. Dwi'n gwenu'n barod. A fel ni'n sôn, mae un o chwaraewyr Iran i seren nhw, mae'n amheuaeth am ei ffitrwydd e. Mae fe'n gallu digwydd, mae America ddim ar ei gore, mae'n ansicrwydd. Mewn ffordd, falle bod Cymru sy'n gallu ystyn ôl y gwylio pawb arall yn poeni ar yn y bryd. Ie, gobeithio. Da ni'n gwybod... Na, ond da ni'n dallt yn sefyllfa ni. Da ni'n mynd gorau bod arrediad da mynd i fewn i gystadleuaeth. Da ni wedi cael llwyddiant o blaen cyn 2016 arrediad gwael. Mae yna rhywbeth am y gystadleuaeth sy'n dod ar gorau allan o'n ni. I'r lleill, efallai fe yna fwy o bryder, ond dwi yn falch bod ni'n chwarae America gynta. Gêm anodd, ond fydden ni'n barod amdani. Mae'r rhan gynta, dwi'n meddwl fydden nhw'n well na mae bobl yn ddisgwyl. Mi fydden nhw'n drefnus, o bosib honna fydd y sioc. Carlos Queiroz wedi dod nôl at Iran. Mae wedi bod i 5 cwpan y byd, Queiroz. Mae wedi mynd yma Iran, dyma trydydd tro dde fe'n Iran i cwpan y byd. Mae fe'n gwybod beth mae fe'n neud. O ran y garfan, os yna rhai enw wedi dechrau creu argraff, mae Ben Cabango wedi neud yn eitha da unan dros wythnosau diwetha. Yndi chwarae teg, ac Abertawe yn parhau efo'r hediad da nhw. Fydd na ddim sioc, dwi'n meddwl. Yr enwa da ni wedi weld, heina fydd yr enwa yn y garfan. Yr un, dwi'n meddwl os geith o unrhyw fath o funudau, efallai ddim yn gorfod bod tîm cyntaf i Bournemouth. Os mae David Brooks yn ffit, dwi yn meddwl fydd Brooks yn y garfan. A fydd hyn yn hobi i'r garfan i gyd i weld o nawr ran cymeriad. A mae'n chwaraewr talentog, felly fod i'r un sa'n ni'n licio weld, munud ola yn gweithio ffordd yn ôl i fewn. A just cael Wilson, Ramsey, Ben Davies, Joe Allen yn holliach. Please. Yeah, please. A fydda'n ein iawn. Pawb yn cael rhyw olwg fach i'r uchel fan yna. Owain yn sôn am Abertawe. Abertawe Caerdydd Wrexham di ennill pnawn, mae Casnewydd di goll. Mae Abertawe fe'n triffwynt i'r brig yn y bencampwriaeth. Gyda llaw. Reit, na ni drafod hynny yn hwyrach o bosib. Goliau ni'n mynd drafod nesa. Dewch i ni edrych ar gôl y mis. Dyma rhestr fer i chi. Dyma Brobl yn ffigio ar ei drwy'r chwith! O, na chi daran o ergyd gan Ryan Brobl i ddyblu mantais y pencampwyr. Sutton yn tacluso, ond mae dal yno y bêl fel taten boeth ar hyn o bryd. Robles ar peniad, Dylan Rhys ar y foli! Am gôl gan gapten Hwlffordd! John Davies yn glir, yn beryglus, yn gyflym. Mae'n y gymorth Hosford ar y chwith. Ond John Davies am y post ei bellio! Gwyliwch honna! Am eiliad! Am gol!
Yn ddyfn ni mewn i'r cwrt Cosby. Mae'n disgyn ni pen ar ergyd. O! Dyna chi gol! I'r cefnwr chwith. Owen Pen. Y bêl dros ben yr amddiffyn. Y fenni. Neu bach o lanast o'r cliriad. Y foli gan Marengi i ail o'r gêm ac mae'n gol arbennig. Snatchless efo'r gêm! Ac yn canfod cornol ucha rwyd. Ryan Snatchless. Danny Davies ar y chwith yn erbyn Craig Williams. Davies yn mewn i'r cwrt Cosby unwaith eto. Gytio bod Davies! Ac a Mergydd hefyd. Tom Dyer dros y gic. A fel bwled i'r gornel. Cic rhydd, berffaith. Tom Dyer dros y gic eto. Ac mae'n syth i'r gornel ucha, wel y gornel chwith y tro yma. O, dyna'r rhestr fer, a dwi'n cael cwmni gwr sy'n gwybod yn iawn sut mae sgorio goliau. Graham Evans gyda ni. Croeso ato ni, Graham. Gret cael ti yma. Un o legends Caersws yn galw ti cyn y gêm Uwch Gynghrair Cymru. Bellach yn cynghorydd gyda'r Gymdeithas Pêl-DROED. Wedi drafod hynny yn y man. Peth pwysig enno, ti'n mynd i ddewis yr enillydd o ran gol y mis, felly. Pwy sy'n ennill mis diwetha, dlen i wedi? Mis diwetha, Paolo Marengi. Dwi'n meddwl pa gol fydd un hoffi sgorio ac fydd yn Paolo. Dyma hi, dewch i ni weld i unwaith eto yn y kit hyfryd yma, Boca Juniors. Pam hon de, Graham, pam? O'n i'n meddwl yn y techneg yn gwych, y pêl sy'n dod lawr a dropio lawr ei ysgwydd ac oedd yn gol gwych. Wel, ti'n gwybod beth ti'n siarad am? Ti wedi sgorio digon o goliau yn dy ddyddiau? Yn ymrendio un yn Cei Conna i Aberystwyth. O'n i'n mynd i weld Ryan o nawr, sa'n gwybod honna yna, ond dyma Graham yn mynd trwy bethau cynni. Troi'r cloc yn ôl fan hyn, Graham, i Caersws. Gyda gwall yna. Hon yn Cei Conna, a penod oedd honna. Dyddiau da, nes ti fwynhau'r cyfnod e? Oedd yn gwych. Oedd yn tîm dari o lleol hefyd ac oedd pawb yn hoffi cynrychioli'r clwb yma ac oedd yn tîm oedd yn neb yn hoffi chwarae. A ni'n cael yn y bari fan hyn? Nes ni cael ychydig o fuddugoliaeth yn bari, Edrych fel cwmbram rhai'r clwb yma, wedi diflannu na sy'n dda, mae'n braf iawn. O'n i'n sôn o ti fan hyn, wrth gwrs, gyda Caersws, o'r ceir tu ôl y gol. Pob fath o gol. Dy dad, Mickey yma, mae'n braf gol fe'n gwylio. Heno hefyd, a cysylltiad teuluol. Mae mam yn gweithio yn y tŷ etna hefyd, mae dad yn dal yn gweithio i'r clwb hefyd, mae'n... Gwych, ond swydd arall dy ti dyddiau yma gyda'r Gymdeithas Pêl-DROED yn gynghorydd ac yn gynghorydd gyda cyfrifoldeb am y canolbarth, faint o waith yw hynny? Mae'n ardal fawr, ardal ti'n nabod y dda iawn. Dwi'n offi wneud o, dweud y gwir. Mae'n un o bethau wnaeth i cael frustratio pan o'n i'n rheolach nifer o pethau. So nawr dwi'n siarad efo'r clwb, dwi'n mynd rownd llawer o gemau dros y canolbarth bob dydd Sadwrn nos Fercher, nos Mawrth. Brysur. Ond dwi'n hoffi helpu nhw. Beth am yr ardal yma, achos ni'n dieddol o ganolbwyntio ar y de, ar y gogledd, yw'r canolbarth wedi cael amser caled neu cael ei anghofio amdano dros y blynyddoedd? Dros y blynyddoedd, dwi'n meddwl fod nhw, ond ar hyn o bryd, dwi'n gobeithio fod ni'n cael llais i'r canolbarth, ond mae'n galed. Mae poblogaeth yma ddim fel lawr yn y dde'r ar gogledd, ond mae hynny'n cael problemau gwahanol iawn sydd mae'n rhai ddim yn sylweddoli. Achos chi'n edrych ar clwb fel Caersws yr enghraifft, o'n i'n enwi rhai'r chreuwyr sydd wedi dod o fan hyn, Chris Venables, Aaron Edwards, Will Evans, wedi dod yma. Mae talent yn amlwg yma. Be'r hoffet ti weld o ran y dyfodol i'r canolbarth? Fwy o chwarae i dod drwy i dweud y gwir ac i cael y siawns i chwarae. Mae ddim yn
os chi'n edrych fel ar timau yn y prif gynradd, ydy oes na o ddyle rhai mwy ddod trwy'r tîm cyntaf o'r academies ac ar hyn o bryd dyna'r challenge nesaf dwi'n meddwl i clybiau i cael hynny. Challenge fan hyn ar gyfer yr ail hanner i Caersws wrth gwrs, di sgôr erbyn Fflint. Beth am beth ti'r hanner cyntaf na? Beth o ti'n disgwyl yn gyntaf heno? Beth yw e, Beth o ti'n disgwyl cyn dod heno falle o ran y gyd? Wel, with Fflint yn tîm mawr iawn ac yn ffisigol yn de, ond mae Caersws wedi cadw yn teit ar y cefn ac gobeithio gyda Neil Mitchell a Glyn Coney mae pob siawns i cael gol hefyd. Ni'n gweld mae'r chwaraewyr yn dachod o mas o gyfer yr hanner. Oedd na rwmys yn mynd bod ti'n chwarae heno gyda llaw. O'n i'n gwrando Radio Cymru bore yma. Nes i cychwyn hynny. Gwych, dyna sut mae Sybrydion yn dechrau. Ni'n gwybod o, Graham, diolch yn fawr iawn am y sgwrs. Oedd hi'n gwych gweld y goliau yna. Oedd o'n. Gwych gweld nhw. Dyna ni. Nos Wener, mwy o PêL-DROED, Uwch Gynghrair Cymru, JD, Aberystwyth yn cwrdd â Holford. Mae hwnna'n fyw dyn ni. Ar-lein hefyd. Diolch i Graham am ei gwmni. Mae Owain Tudur yn mynd nôl i'r pwynt sylwebu. A dyna'n union lle ewn ni. Nôl at Malcolm Allen a Ifan Gwilym. Croeso nôl. Dafydd y Goliath oedd i fod. Ond o'r hanner cyntaf, ddim yn glir pa un oedd Dafydd a pryn oedd Goliath wedi bod yn hanner cyntaf cyfartal ar y sgorfwrdd. Ac eitha cyfartal o edrych ar y gêm hefyd. Robert a Mitchell am ddechrau yr ail hanner. Caersws yn edrych i gael y sioc yna. Mae un neu ddoi wedi bod yn y rownd yma o'r gwpan. Caersws gyda hen hanes yn y gwpan yma, wedi cyrraedd yr 8 ola. Fe ddim yn sioc enfawr i weld nhw'n mynd i rownd nesaf. Felly mae'r llethyr nawr yn mynd o blaid. Caersws yn yr ail hanner yma, neud i weld y llif yn codi. Fe nas rhythm i'r gêm yma, lot fwy rwan. Da ni'n gobeithio. Ond oedd y sgwrs yn sicr gan reolwr Caersws yn ystod yr egwl yma, lot hawddach da'n Lee Fowler i Fflint. Dwi'n clywed o ochr all i'r cae, oce, da ni ochr yma. Ond da ni'n clywed Sybrydion o'na weiddi mawr yn ystod yr egwyl. Wel, maen nhw'n trio gyrru'r bêl na i'r cwrt yn gynnar yn yr ail hanner. Ac Bacro dal ar y ca, wedi ran a fyna yn y cyntaf. Beth ti'n meddwl bydde Lee Fowler wedi gweud wrth ei dîm yn y gweiddi na gyd? Wel, dwi'n meddwl, mae'n hawdd mynd ar ôl yr ymdrech a deud, reit, dyn nhw'n trio ddigon calad neu hyn ar llall. Ond yn sicr, o beth da ni wedi weld, mae yna rhyw deimlo fod Caersws eisiau cael y fuddigoliaeth yn fwy. A mae hynna mond yn dod gan chwaraewyr y dyn yma, falle meddwl bod hi'n mynd i fod yn rhy hawdd. A weithiau'r neges gan y rheolwr cyn y gêm. I swydd o wedi cael y gorau allan ohonyn nhw, gwneud yn siŵr bod nhw'n barod. Gwni weld beth ddigwyddith yma yma. Mae Coney'n lledu at Evans yn trio ar y groesiad. Methu cael y bêl nôl tuag at Coney oedd yn aros yn y canol. Major yn trio dianc. Dwi'n gwneud siŵr mae Caersws di'n mynd i 4 yn y cefn. A dau yn eistedd reit o'r blaen nhw, wedyn y 3, wedyn un blaen nhw'r. Dyna ffordd mae'n edrych yn yr ail hanner. Felly maen nhw wedi dweud, oce, da ni wedi bod digon cyffyrddus yn yr cyntaf yna, rwan da ni wedi risgio i ennill y gêm yma. Harris. Be ymlaen at Mitchell, methu dal Belan. Llwyddo i wneud yn dda dan bwysau. Will Evans, trio bêl tu ôl. Nes i awgrymu don, jyst cyn yr egwl na, sa'n ma'n neud hyn ar o awr, ond mae wedi wneud o ar y hanner. Felly, ydy hyder mawr gan Mark Griffiths yr reolwr. Mas o'r tafliad. Robert ar bloc, gan Harris. Methu derbyn, ond tafliad arall i Caersws yw i.
Diaw. Dal yn angor yn amddiffyn y Fflint. Ti'n gweld y llethr yn hawdd yma na. Mi'n credu yna mae Iwan Williams yn gweud wrth ni Fowler hefyd. Mae'n pwyntio fanna, dydy. Pwyntio at y llethr. Mae'r llethr yna'n fwy na oedden ni'n ddisgwyl. Fatha mynydd, fatha wyddfa yna. Iwan edrych wneud stiff i fi o'r marathon yn Llundain os dwytha. Amser da hefyd. Dim hwyl yn dod yn 8 milfed a ddiw emu o'i flaen o. Nes i'n rhedeg. Dwi'n gweld dim hwyl yn yna, li. Sori, dydw i ddim. Wrth y modd o pobl wneud o. Pasio slica yn Caersws fyna. Alan yn dyrnu mas, ond Caersws methu a derbyn y bêl nôl. Harris oedd yna yn y cwrt. Cyfnod bach da i Caersws. Methu manteisio. Will Evans mlaen at Harris. Trio troi bwydo Will Evans eto, ond Beaumont yn y ffordd. Ie, dwi'n meddwl mae'n rhaid i ni ofyn y cwestiwn fel mae'r ail hanner yn mynd yn ei flaen. Sut mae'r ffitrwydd i chwaraewyr Caersws? Da ni'n gwybod. Ond beth sy'n ni'n ddeud ydy, efallai fod o'n fwy yn ffitrwydd meddyliol, oherwydd dim di bod yn gêm llawer mwy corfforol na be maen nhw wedi arfer, sy'n ni'n meddwl. Diolch fatha bod Fflint i bod yn symud y bêl ar y llawr, gwneud iddyn nhw redag lot allan o feddiant. Felly, swn ni'n feddwl, ddylia bod y ffitrwydd ddim yn ormod, ddim gymaint o broblem a fysa rhywun yn ei ddisgwyl. Cole allan am dafliad arall. Wedyn ti'n cael y teimlad ella fanna fydd lle geith y gêm i giro neu golli cael gyferiad pan ti di blino de. Sgiliau da gan Coney. Ond ildio meddiant, maen nhw'n diwedd ar bêl hir. Trwm ymlaen tuag at Major. Perry allan am dafliad. Be yn symud eitha tipyn o un ochr y cael llall ar ddechrau'r ail hanner. Mwy na gawdd yn y hanner cyntaf falle. Camgymeriad fyna gan Robert. Carol. Cymryd i amser gyda'r bas hir yna. Cael ei dynnu nôl at. Teg at John Louis a Clacro. Twyllio fyna gan Major. Hawdd i Perry. Siomedig efo'r basol o'n eto de. Siom mowr efo'r basol o'n eto. Heibio i ddyn. Wedyn just y croesiad efo dim pwysan efo ti disgwyl gwell. Gret. Gwych. Cyfydde cyntaf da gan Mitchell fyna. Ac yn gryfach na Diaw hefyd. Mae yna le i Will Evans. Beaumont yn sefyll yn gryf o'i flanau. Bydd hon, dyle hon fod yn hawdd i Harry Owen. Ti'n gwybod be, Ifan? Yr un cyffyrddiad na gan Mitchell de, am gyffyrddiad i ddechrau, dal y bel i fyny, a wedyn yn gorfforol, da ni'n gweld pa mor fawr ydi Diaw. Mae o'n gawr yn y cefn. Mae Mitchell jyst yn defnyddio ei gorff a jyst mynd bosh. Defnyddio ei ysgwydd, a mae Diaw am ddiffynwr mawr. Mae wedi tynnu gwynt allan o'i fol o. Mae'n winded ar ôl hynna, felly da ni'n gweld y profiad unwaith eto. Dydy'r cawr yn y cefn, diolch yn mwynhau'r profiad yma. Na, licio'r bosh. Isio bish a bash me o wan i sgorio. Wel, Bobby Beaumont. Carol. Stevens yn mynd am y bas i'r gornel. O'ch ti'n sôn i fan am chydig bach fwy cyflym, Fflint, chydig bach fwy awch o bosib. Maen nhw'n trio cymryd tafliad yn chydig bach cynt, maen nhw'n trio gwneud siŵr bod y bêl yn fyw chydig bach cynt tan y symudiad yma. Maen nhw wedi lladd yn sylwebaeth i'n fama chydig bach, ond ti'n gallu gweld mond gol allith newid i agwedd nhw ar y cae rwan. Mae'r perfformiad yma yn un fflat. Maen nhw jyst yn gobeithio am ryw un fflach o bosib gan Major just i newid oherwydd ar hyn o bryd. Mae hwn wedi bod yn perfformiad gwael gan nhw. Oh, come on. Yn i ddisgwyl mynd. Cole yn rhoi bêl fewn i'r canol at Diaw! A'r gŵr mawr o'r cefn nawr.
yn Cwrt Caersws o'r aperiad gael wythio dros y trawst, ond mae yna gerdyn coch. Wel, mae yna protestio mawr gan chwaraewyr Caersws. Luke Evans sydd yn protestio fwyaf. Oedd hi'n arbediad campus o rwla, ond llaw pwy. Croesiad da, un o'r igorion o'r Fflint yn y gêm. Rwan ta, fyny. Dyna ni, Alan Bennett oedd ar llaw bwysig na i wythio hi dros y trawst. Oedd hi twyllo ni gyd. Sneaky oedd hwnna. Oedd o'n e-mail bod hwnna arbediad y tymor. Ond yn amlwg mi oedd Bennett yn gwybod yn iawn. Oedd hwnna mynd i fewn, doedd. Arbediad da, ond dim lle i Bennett oedd wneud yr arbediad yna. Penderfyniad y dyfarnwr yn un iawn. Perry fydd yn gwynebu Acbro. Wel, oedd hi'n edrych o sefyllfa yr gêm mae'n mynd i fynd i cicio smotyn. Ond falle un fydd angen. Acbro. Gic o'r smotyn, Sal'n syth at Perry, ond Perry gwneud smonach o'n i. A mae Fflint ar y blaen. Dwi'n gwybod, dwi'n gwybod sut nath o gymryd hwnna, merwydd, oedd o'n edrych ar y golwr, oedd o'n cymryd hi'n araf, mae o'n meddwl mae'r golwr Perry mynd i ddeifio un ffordd neu llall. Dio ddim yn neud, mae'n aros lle mae o, a dio ddim yn neud yr arbediad sbia. Mae'n jyst colli gydbwysedd rhyw ffordd. Mae bob dim yn gywir ganddo fo, mae o'n gamblo, bydd Acro mynd lawr y canol, ond bron, mae o ar y ffordd i'r chwith, newid i feddwl a deifio teg at y bil, so fe jyst yn aros yn llonydd bron. Lle fod i freichiam yn dod teg at y bil. Ddim wedi penio i. Perry yn boenus o agos i fod yn arwr yn fyna. Gwyro i fewn tuag at gol. A nawr Caersws gol tu ôl. A mae dyn o fantes da Fflint hefyd. Hwna di'r un, dyn o fantes. Bennett, nid am y tro cyntaf, yn cael ei hel oddi ar y ca. Tymor yma, gael cerdyn coch neu mynd Llanrhaeadr yn Mochnant yn barod. Fi ddim yn siŵr os daw llawio ar y llinell gath tro diwetha. Na. Ond bechod, wrth gwrs, mae'n heiddi cardi goch yna fo, mae'n di mynd a mae'n un gol i ddim. Ond mae'n di sbwylio'r gêm i ffyn bach yn lle agor i allan sy'n 11 neu byd 11, sy'n mynd un ar ei hôl i. Mae'n gon anodd o 11 dyn. Ond na fo, rhaid nhw'n cymryd y gampl. Tafled yna, cael ei gymryd yn gyflym. Nawr bod nhw wedi cael y gol yna, fel ti'n gweud Owain. Falle dyna sy'n mynd i newid y tempo i'r Fflint. O'n i'n diofyn ddech chi, Owain. O'n i edrych ar handball gyntaf, jyst yr... Gol arall, beth sydd wedi digwydd. Ie, some question agos. Y peniad pwer tu ôl, rwan ta, di golwr ddim yn cael ei na, mae'n glir. Felly mae'n heddiannol o'r gardyn coch. Rwan ta. O'n i'n diofyn, ond o'na ddisgwyliad, dweud, i'r Fflint gyro nhw. Cyn y gêm, ond be fel o'n i'n y hanner cyntaf, o'na ddim gymaint o ddisgwyliad tan nath o godi gêm i fyny ar ddechrau'r ail hanner. Sgiliau gan Cwni, a Harris yn mynd o bell. Tipyn dros y trawst. Ie, rhyw snapshot bach yma, de. Bron bod yn cymryd y mor gynnar yn y symudiad. Mae'n gobeithio bod yna neb yn gallu ymatab yn ddigon sydyn. Dyn ni'n gweld yma troi sgil bach hyfryd, bach yn lwcus wedyn bod y bel yn syrthio i droed Harris ac ar y droed chwith. Na, jyst yn mynd am y pŵer yn de. Syniad cywir. Mae hanner awr yn weddill, bydd y hanner awr na tipyn fwy cyfforddus i'r Fflint, falle. Ac back front tre lled iddi at Cole. Cole. Nawr yn tre twyllio. Tipyn mwy hapus nawr i ymosod. Chwarae'n fwy creadigol. Cole. Garrett. Mitchell sy'n nôl i wneud bach o waith amddiffynol. Gwaith gwych gan Garrett i ddianc ac Bacfro. Isio gwyro hi tuag at gol, ond taro'r rhwyd ochr mae'n neud. Ie, o'n i'n meddwl bod yna i mewn am eiliad. Ond Bacfro, nath o ymroi i'r hediad,
Fi bod tro'n deud wrtha blaenwyr, gwranda, jyst ymroi i'r postyn gyntaf, nod os ti'n cael y bel, ond neu pyn bach o dacl fler yma, ond mae'n chwarae pêl bach pwerus draws y cwrt 6, ac bron ymroi i'r postyn gyntaf na. Gath o rhyw fath o gyffyrddiad, ond yn sicr, am ffynwr cael ei droed yna, i stopio fynd i fewn. Cole. Gwneud reit i'r canol i roi pwysau ar Perry, ond fe'n llwyddo i ddyrnu mas. Owen sy'n dod nôl i gasglu. Stevens. Owen. Ddim yn siŵr os oedd yn mynd am ergyd neu rhywbeth hollol wahanol fyna. Na bod rhywun yn y dorf yn ochr na'r cae, dwi'n meddwl. Ergyd oedd hi, mae o'n gwybod hynna, does o ddim cuddio o'r ffaith bod o'i lygu ddod i goleio yn fanna, meddwl, dwi'n mynd i sgorio gol y tymor o fama. A nath o'n cweit gael ei iawn. Ond yn gosach at y gol o'ch ar arall. Cole at Major. Cole. Ond yn am sefyll. Dwi'n meddwl. So dyna fydd cyfraniad ola Cole i'r gema. Mae fe am ddod oddi ar y ca. A dyma wyneb. Bydd y diolchgar iawn, bydd y Lee Fowler i weld o Caersws Simmons yn dod ar y ca. Fel o'n i'n gweud yn gynt yn y gema. Wedi methu mis Medi i gyd. Wedi bod yn mis Medi araf i Y Fflint wedi dechrau da i'r tymor. Gobeithio ail sbardino i tymor nhw gyda o Caersws Simmons nôl yn y tîm mis Hydref. Heilydd arall. Probert. Yn dod oddi ar y ca. Dod ymlaen Norton Collins. Y gwr ifanc 17. Mae hwn yn tipyn o chwaraewr chwym yn ôl bob sôn. Ie, chydig bach o egni rwan de. Dyna sydd angen, oherwydd dal mond un gol ar ei holi. Yn dim ond wedi colli dyn, ond wedi colli ysbryd yn gyfan gwbl oherwydd dyn nhw'n allan ohoni, ddim cweit beth bynnag. Ta mae'r ail gol na mynd i fewn, mae rhaid i Caersws jyst gael y teimlad yna, o bosib, o mae'n gymryd rhyw hanner cyfle. Owen yn dwy'n y meddiant yn ôl, Major yn troi. At Owen. Capten. Canol at ac back bro. Un cyffyrddiad i cymryd i wrth yr amddiffynwr. Methu dilyn. Mae'na ddau nhw'n dal yn cwyno am y bel yn taro i fraich o. Dyma nhw'n reit i'n diwedd. Wel, dyma nhw'n... Dwi'n meddwl, dyna'r tafliad. Mi o'n alawio bendant. Lle'n coelio bod neb wedi gweld hynna. Lle maen nhw reit o'i flaen o. Beaumont ar tafliad. Ti'n at Simmons. Simmons newydd o dar y cae yn syth yn siarad creu problemau. Edrych o am yn gwynebu ddyn. Rwan ta, mae'n licio hyn. Un ebyn un, ond... Mae clir gan Will Evans fyna. Wel, mae lle maen nhw reit wrth ymwyl o. Rhy agos os rhywbeth. Felly dyna o ddiesgus e. Beaumont tafliad hir unwaith eto. Diaw. Beaumont tro hyn. Bel ar lawr. Yn ildio tafliad. Ti'n sôn gynne bod Adar Glas Thomas a Adar Glas Hwlffordd y chwarae ar yr un pryd â ni fan hyn. Mae'n gyfartal fyna ar y hanner, un yr un. Falle mae'na sioc fyna hefyd. Yr un peth. O, Neil Mitchell a Bill Bert fe'n y canol. Mae'n apelio am gam sefyll a mae y Llemanwr yn diwedd yn cytuno. Symudiad gorau'r gêm. Symudiad gorau'r gêm gan y ddau dîm yma. Mae'na rhyw 5-6 pas yn ôl yno, pobl yn rhedeg oddi wrth y bel. A mae Neil Mitchell mor anlwcus. Mae'r bas yna wedi mynd allan, gret o bas o'na.
dim bach o ffliwc nath i gyrraedd na ella, ond o'na... Dwi'n just meddwl as o'n mynd i dal i'r hediad am eiliad, a dwi'n mynd gweld yr amddiffynwr dwytha. Sy'n rai fo wneud yr hediad tan mae'r bel gael ei basio, mae o'n gweld a sbio yna fo. Edrych yn fywiog do, ysbryd ar y cae. Ie, ni'n clywed bod yn un chwym falle rhy gyflym yn fyna. Just dipyn bach o brofiad angen. Beaumont yn mynd o bell. Gallu fforddio wneud hynna nawr, herio o bell, gan bod gyda nhw'r gol na fantes. Wel, jyst yr un symudiad yna, jyst yn profi dydi. Hei, mae Caersws rwan. Ella oedden nhw angen y symudiad yna, jyst i goelio i hunan, i bod nhw dal yn y gêm. Da ni'n gweld yr ergyd gan Beaumont. Tho daro hi'n ddigon glân. Geidwad yn symud lawr, ond oedd hi wastad yn symud i ffwrdd o'r gol. Ond i'r symudiad yna gan Caersws, fydden nhw'n meddwl, oce, pwy o wyr. Ac back bro. Yn troi'n dag, yn siarad hyddai Simmons lawr. Y chwith, Simmons. Ildio. Sosedd. Cwpan rygbi'r byd. Bore fori. Roch el arwm arno'n gynnar. Cymru yn erbyn yr Alban. Hwna gêm gyntaf Cymru yn y twrnament. Mumford. Y Major yn cael lawr ar y peniad, ar y Major. Cefnogwyr Fflint yn i weld yn hapus. Di gwneud y daith i'r canolbarth. O, peniad da lawr tuag at Major. Ie, tro cyntaf i wylio Fflint tymor yma. Ac o'n i'n gwybod bod nhw'n chwarae'n uniongyrchol. Ond, da ni'n gweld, jyst chydig bach o wthio, dwi'n meddwl, gan o gol Geidwad. Wel, ia, pam ddim de, ond dio ddim byd yn wahanol gwylio Fflint i be o'n i di glywed o ran y ffordd o chwarae. Maen nhw yn uniongyrchol dros ben. A dim ond, wel, diffyg syniadau i bob pwrpas. Ia, mobile, maen nhw'n reid mobile dydi. Ti'n gwybod yn iawn sydd maen nhw'n mynd i chwarae. Dyn nhw'n mynd i gyrru byd gwahanol o wythnos i wythnos. 5 yn y gefn. 2 wedyn yn eistedd. A wedyn 3 o'i blaenau nhw. Dyna ffordd maen nhw'n chwarae. Basta gan Simmons tuag at Major, ond mae fe'n gofod oed i aros am y cymorth. Mynd unan yn diwedd, trio cael bel rhwng Perry a'r postyn agosa. Ia, dim yr pwer oedd o'n chwilio amdan ar yr ergyd, ond eto, fod, mae wedi edrych reit siarp ar ei draed heddiw yn creu cyflwynydd fwy. Hanner lladd, twyllo'r amddiffynwr, jyst yn taflu ysgwyd un ffordd, mynd ei ffordd all. A just methu gorffan ni. Cottam sydd wedi mynd ôl i safle cefnwr yna i llenwi'r bwlch. Mae Bennett di adael. Ti'n gwybod bain i nhw, cymryd i amser. Mae rhaid i chwaraewyr Caersws jyst cael gair efo'r dyfarnwr i ddeithio nhw, come on, i frysio, jyst cael rhyw ddylanwad ar y dyfarnwr yma i ddeithio. Wel, tro mae'r bel mynd allan. Hefyd, Malcs, eich wnaeth o siwtio Caersws bod na oed i'n y chwarae gwni weld beth sy'n digwydd fama fo Major. Mumford a Luke Evans rhwngdyn nhw, yn dwy'n y bel. Ie, mae Caersws ar ei hôl i, maen nhw angen gol, ond efo gymaint o hyn o amser yn weddill, 23 o funudau, a chydig bach mwy dwi'n siŵr. Pob tro mae Fflint yn wasti amser, mae jyst yn rhoi cyfle i Caersws, jyst cael recharge o'r coesa. A maen nhw'n gwybod, jyst cwpl o fflachiadau, dyna'r oll mae'n mynd i gymryd i gael nhw nôl i fewn i'r gêm. Felly, dwi'n meddwl bod cymryd amser yn mynd i ffafrio Fflint gymaint a maen nhw'n meddwl. Ni dal mond rhyw hanner ffordd trwy'r ail hanner hefyd, mae tipyn ar ôl o'r gêm yma.
bac pro. Cael ei dal yn cam sefyll. Wel, dwi wastad yn deud cic o'r smotyn, does a ddim ffasiwn beth a cic o'r smotyn wael os mae'n mynd i fewn i'r rhwyd. Dim ots sut. Ond ti'n gwybod be, lle bod fi wedi newid y meddwl ar ôl gweld hwnna heddiw. Simmons, Mumford yn ymestyn amdani. Mae Simmons yn dal i fynd. Mae'n llwyd ei gyrraedd y cwrt. Simmons dal i fynd yn twyllo a thwyllo. Yn diwedd yn rhedeg mas o dir. A just neis gweld o'n ôl ar y cae i ddechrau fo, a da ni'n gwybod fe mae'n mynd i gynnig. Wrth i fod, unwaith mae'n gwynebu'r amddiffynwr yma, wan, just symud y cyfeiriad efo'r bel na o un ffordd i llall, edrych ar oll ffordd. A mae'n reicht ar ochr dy sedd, bod tro mae'n cael y bel, a dyna be mae'r Fflint wedi golli dros y mis dwyth yma. 22 oed. So nath oedd o trwy academi rhywun fel Lerpwl. Cefndir da ganddo. Yn chwarae dim dan 15 Lloegr hefyd yn dangos pa mor safon sydd gyda fe. Mae nhw Fflint i bod yn lwcus i gael mewn gwirionedd. Major yn cael. Oedd o efo Iwan Williams yn gair tymor dwytha. Felly dyna sy'n mynd i dod efo Iwan. Diolch i Iwan Williams am i ni allu gwylio o Cera Simmons yn y Gynghrair ac y Cwpan yng Nghymru. Stevens. Mynd yn hir at Major ac bac pro yna'n rhoi'r cymorth, ond Mumford. Mumford yn rhoi Will Evans dan bwysau achos ddod yna allan o'i afele, a mae Fflint wedi dwy'n y meddiant yn ôl. Carol. Cera Simmons, tipyn o le iddo fe droi. Garrett. Yn edrych i fynd ymlaen ac yn edrych i dwyllio bob tro mae'n cael y bêl. Fflint yn lledu nawr. Beaumont i'r canol. Neb yn gallu cael pen ati ac bac frodd yna. Ia, ar y funud, Fflint sy'n edrych mwy debygol o sgorio'r ail gol. Na Caersws yn sgorio i gol nhw union i pethau, felly. Ond maen nhw jyst symud y bel o un ochr y cae llall. Mae gen nhw'r dyn bach ychwanegol. Mae Simmons yn jyst yn disgyn i fewn i'r ganol cae, pocedi bach ma, a jyst yna i dderbyn y bel ac yn troi efo wedyn yn sloi pethau law neu cyflymu pethau i fyny. Mae'n gwneud be mae eisiau. Jyst cadw'r bel, di beth pwysig iddyn nhw erwydd y dyn ychwanegol. Oedden ni'n gweld Lee Fowler fan y Malcs, a da ni'n gwybod ydan, bod ni'n beirniadu yr awr gyntaf o bosib neu tan y gol, dyn nhw'n chwarae'n dda hyn o'r llall. Yn y rownd yma, mond mynd drwodd. Dyna'r unig beth sydd yn bwysig. Ennill, sa'n neb yn cofio wedyn os ti'n mynd ar rediad. Ond dyn nhw'n cweit yna eto. Os di Seintiau newydd yn mynd i giro Cwpan Cymru tymor hyn, os yna newydd yn mynd i gofio, nath nhw'n mond giro wain prawmar cicio smotyn. Will Evans yn wastraffus. Ar draws ca, Major bron. Dwy'n y bêl. Mumford. Trio cario. Heibio i J.O.N. Nawr cario i hanner y Fflint. Mumford o'r cefn. Lledu. Mitchell i hwn. Mitchell yn trio mynd unan. O cyffredau da. Lawr teg at Collins. Yr eilydd. Just redag allan o syniadau yn y cwrt Cosby fyna. Trio cael hanner llath, symud y bel na. Just shiftio o un droed i llall. Simmons yn llawn syniadau wrth fy mlaen i'r Fflint. Simmons at Major. Really ciwn, Major. Major. Mas at Beaumont, genweth eto. Bydd croesiad gan Beaumont. Tynnu nôl traen na Major. Methu cael pwer tu ôl i'r ergyd, hawdd i peri gasglu. Ie, yr ergyd yn dod gan Major yn y pen draw. Nath nhw gael cyfle, felly allan ni'n
bod yn rhy allt arnyn nhw, Beaumont yn tynnu'r bel nôl, ond oedd y cyfle eira di mynd oherwydd oedd Mumford oedd o fyny'r cae, oedd o di rhedeg fyny amddiffyn nhw'r canol Caersws, ac oedd o'n eitha ar y deg yn gweithio i ffordd nôl, ond Fflint ddim yn cymryd mantais, o chydig bach o fwlch yn yr amddiffyn. Bosib am y tro cynta yn ystod y gêm yma, mae nhw di amddiffyn yn gadarn iawn chwarae teg. Beaumont yn rheoli da'i gefn fan hyn. Taflu at gornel y cwrt J.O.N. Tro yma, at y cwrt bach. Diaw yn mynd am y peniad. Wel, pelio am y cic gornel. Cic ôl yw i. Hael y machlid yma. Dwi'n machlid ar obeithion Caersws. Ie, mae'r munud yn dechrau mynd heibio, dydy. Dyna ni'n gweld yma yma. Mae'r had i diflannu do, mae'r menig ymlaen. Amser yna flwyddyn lle mae bobl yn beirniadu pam bod rhywun yn gwisgo llewis bach efo menig. Mae chi'n gwisgo menig ar y ca? Beth i fi erioed. Ond pan o'n i'n chwarae eira. Pan o'n i'n neud pele'r eira. Dim ar cae. Oedd chi gwisgo menig ar cae ac het a bod dim yn siŵr o'ch? Dwi wedi gwisgo menig. A sgarth? Dwi wedi gwisgo menig. Mae'r coteg eiaf ymlaen dyn ni nawr. Oedd hi'n braf ar dechrau gêm yma. Mae wedi oeri yma. Mae Hydref wedi cyrraedd. Mae'n Major. Yn cyrraedd i Acbacbro yn y canol unwaith eto. Mynd yn syth at Perry tro yma. Mae Perry yn llwyddo i gadw y bêl. Ddim yn gwyro i fewn tuag at gol. Ie, dwi'n dechrau sylwi bod yna fwy o fylchan dod yn amddiffyn Caersws rwan. Ddim bod nhw'n taflu dynion ymlaen yn ormodol. Dwi'n meddwl, wnaethon ni sôn ar dechrau ar y hanner, tybed sut fysa pethau. Ma' nhw'n edrych ydi bach yn flynedig rwan. Ma' nhw'n edrych fatha bod nhw'n dechrau cochi ysbryd. Does dim rhaid. Go iawn rwan. Tam ar ail gol na mynd i fewn gan Fflint. Mae Caersws dal yn ni. Oll mae'n gymryd ydi cic rydd fel yma. Dim yn gorau bod mewn safle techyn i Cwrt Cosby. Cyfle i'r boes mawr fynd i fyny. Ag am y rhan fwyaf o'r gêm, nhw sydd i ymateb i'r ail bêl. Os allan nhw'n ymateb, gyntaf i'r ail bêl yn y Cwrt Cosby, ella fydd yna gol ar y ffordd. Sio bach o lwc, o'n does? Sio bach o lwc hefyd. Luke Evans sydd ei. Na wyred bach o ddi ar Simmons, a hwnna'n hwylio i ddwylo Allen. Allen eisiau cael y bêl nôl at Simmons. Caersws y gyfod dechrau o'r cefn eto. Evans tu at yr eilydd Collins. Dim yn cyffyrddio cyntaf gorau yn y byd. Mae'n ei fod trwy wneud hwnna sticio. Mitchell. Fel na. Yn union fel na, tackle gan Carroll. A'r Williams. Mae'n rhywbeth mor syml i weld weithiau iawn, ond nes ti weld mae'n hawdd nath Mitchell wneud o wneud. Just i dal i dir, wneud y bel sticio, a wedyn dod o Williams fewn i'r gêm. Williams yn wneud yr hediad na, oedd i wrth y bel a gael ei dynnu lawr. Rwan, cyfle arall, ond gwell gwasanaeth i fewn a safonol gan y dyn yma sy'n ar y bel. Nath o bynsio'r llallad o Evans. Mae'n safle gwell tro hyn. Cael ei benio nôl. At y bosib pell am Mitchell sydd yno. Yes, gyda fi ddim problem efo os yna neb yn mynd i fyny efo'r challenge gynta. Ond bendant bydd yn barod am yr ailyn. A nath nhw hynny yn iawn, gath nhw'r ailyn edrych at, nath o godi nôl i postyn pella o Neil Mitchell tu ôl. Jyst cadw'r bel yn fyw yn y Cwrt Cosby, de. Mae hwnna'n enghraifft berffaith o hynna. Dim yn gorau bod y croesiad gorau'n byd. Cadw'n fyw am y gennych chi jans. Luke Evans mewn â hi at y bosib pella. Cyfle. Dyn nhw ddim am gael lot o cyfleoedd mor dda a hynna. O'n i'n just gweld rhywun yn taflu hyn mewn i'r postyn pella na. Dwi'n just... Yli, mae yna 2 neu 3 yn y postyn pella na, Neil Mitchell yn un nhw. Mae rhaid i nhw fod ar y symud i neidio, cael rhyw fath o
ddeif at y bel na. Mumford a tafiad nawr yn croesi. A hwnna'n mynd syth at y golwg yn diwedd. Ie, just rhyw gyfnod o bwysau da, cic e gosod. Cic e rhydd yn mynd i cwrt Cosby, ymateb yn dda yn y cwrt, wedyn cic gornel. Pwy sy'n cyrraedd y bel gynta? Chwaraewr Caersws. Ydyn nhw'n gallu parhau efo'r hediad yna. Di ond ddim y croesiad gora'n byd. Oherwydd fel arfer mae yna chwaraewr yn y safle amddiffynol i glirio, ond ymosodwyr Caersws yna. Williams. Diaw yn trio clirio, Mitchell. Mynd o bell. Fel o'n i'n gweud y dechrau gêm. Allen yn eitha pell o'r llinell. Mitchell falle mynd i allu manteisio. Mae o'n gwybod edrych arno fo. Mae o'n gwybod mae hwnna'n gyfla. O'i safona fo. Dwi'n gwybod mae'n anodd. Dwi'n gwybod illa di'r bel ddim yn berffaith yn rowlio nôl i chdi ar y cae yma. Ond dal i fod. Ar ei droed chwith illa yna wendid. Ond dwi'n weld os ysgorio hwnna. Honna oedd y cyfle, ynddo. Y term da ni'n defnyddio yn y byd pêl-droed, Ifan, ydy the chip shop is open. Pan mae'r chip ymlaen, a mae'r golgeid oddi ar ei linell, ti'n deud wrth y gyd chwaraewyr, chip shop's open. Mi oedd y shop chips ar agor yma na. Oedd o'r blat yn oedd efo ketchup. Tybed os mae dyna oedd y cyfle. Gobeithio ddim. Honna di'r cyfle gorau maen nhw wedi gael o ran i'r dyn cywir ac y safon sy'n ganddo fo. Mae o ddigon da i roed honna i fewn i'r rhwyd, bendant. Sa'n mynd hynna'n ymarfer trws osa? Osa un bach arall i ddod. Mae wedi cymryd 80 munud i nhw gael yr un cyfle yna. Mae 10 munud ar ôl. Maen nhw wedi cael cyfnod da yn y 5 munud dwytha yma. Maen nhw wedi cael siar mowr o'r gêm, ond dim wedi cymryd mantais. Maen nhw eisiau dal i trio wneud hynny am y 10 munud dwytha. Wneud y Fflint gwffio amdani buddigoliaeth yma. Ie, mae'n sicr yn perfformiad i fod yn falch ohono. Be bynnag sy'n digwydd o hyn ymlaen. Dwi rhwng dwy stŵl yma yma. Dwi eisiau gweld Caersws yn cael llwyddo. Dwi eisiau gweld nhw'n sgorio, oherwydd maen nhw'n heiddi. Dwi eisiau mynd adra hefyd, ond dwi'n fodlon aros am yr amser ychwanegol. Oherwydd maen nhw'n heiddi, dydi? Dydyn, os am amser ychwanegol, sydd i mewn i gicio smotyn. Cyffroes. Gen i weld, os ydy'r gicio'r smotyn yn fwy safonol na'r un welon ni yn gynt. Wel nawr, mae hwn yn gwybod bert i Major unwaith eto. Methu cael pwer tu ôl i'r ergyd, ond mae'n tasgu mas am gic gornel. Major yn canfod un mewn safleoedd da tro ar ôl tro. Really Major, mae wedi o leia trio wneud pethau ddigwydd yn lle disgwyl o ddigwydd heno. Eto, un lygad ar y gol na, positif, un symudiad. Mae'n siŵr bod Major hefyd yr un chwaraewr sydd... Bet fod o'n teimlo'n rhwystredig ar y dega, ffordd mae'r tîm yn chwarae, mae o'r teip fysa'n well gweld y bel wrth i draed yn fwy aml. Garrett sydd â hi, Perry. A dwylod saff, edrych i fynd â hi'n gyflym. Cerdyn Melin. Gai Fagli, Cerdyn Melin yn syth at Owen. Oedd y bwriad yna i fynd amdani yn dod. Oedd un peth yn ei feddwl, rhyddhau'r bel yn gyflym. 3 yn ebyn 2 yn y cefn o Dyw'r Fflint, ond da ni'n gweld y cyflymder sydd gan Caersws yn yr ymosod erbyn hyn, efo'r eilyddio, a mi oedd yn gwybod yn union beth yn neud yma. Siwr. Yn ôl i safle, yn fod sydd yn waith allan ar y dacl yna. Wow! Peniad cryf gan Diaw o'r cefn. Simmons. Mae Carol wedi cael ei lyddio, fe sy'n cerdded oddi ar y ca, dwi ddim jyst wedi cerdded oddi ar y ca. Mae wedi cael ei lyddio. Omar Ibrahim dath man yn ei lefe. Tafiad gan Stevens. Caersws yn cael ei cael nôl. Simmons yn ildio meddiant, Mumford yn trio rhyddhau'r bel yn syth, ond methu gadael hanner hunain. Wel, ni weld i gyfla
Mae'n cadw i ben ar y bel. Yr unig beth mae'n neud yn anghywir, di plygu'n ôl. Do'n digon positif. Mae'n eich di canolbwyntio fi bach, oherwydd mae'r i droed gwan fo iawn, mae'n rhaid fo canolbwyntio fi bach mwy. Ond mae'n rhaid fo fod yn mwy positif efo'i. A sa fo ti yn lle chipioi, pasio i fewn, ond yn ychal. Pasio i fewn yn ychal. Ac backfro yn y gornel, mae'n llwyddo i gael cadw'r bel ar di'r chwarae. Mlaen at Simmons! Yn syth at y golwr yn diwedd. Oedd rhaid fe fynd lawr yn isel i arbed. Gwaith da ganddo fe, a Simmons ar ôl y mis Awst gath e, disgwyl gwell falle. Wel, dwi'n meddwl hefyd, mae'n disgwyl sgorio ond ydy. Mae'n gwneud y gwaith calad i fi, jyst gadael y bel na rwlio a draws i gorff i dwyllio'r amddiffynwr. Unwaith mae'n cael y cyffyrddiad yna, ti disgwyl sgorio fo'r ailyn. Mae di gosod ti'n berffaith iddo fo hyn i basio i fod i gornel arall. Gornel yn fyr gan Y Fflint. Simmons. Nath eto trio twyllio a dawnsio trwy yr amddiffynwyr. Mae'r Caersws yn trio ysgiliau i adael y cwrt hefyd. Ia, fe rai nhw fynd yn uniongyrchol wan, beth bynnag beth. I gael y bel mae fyny'r cae. Siapaniac gwastraffu amser ar y fainc. A sa lif o fod beth yn neud pethau fel la. Pendant sef yn, fel chwaraewr a fel reolwr dwi'n siŵr. Will Evans. Dal i fod, pan mae'n un gol i ddim, rwan mae'r nerfysrwydd, rwan mae'r panic stations, rwan, pan sa'i ddwy gol i ddim, oce, mae'n game over. Ond rwan, un gol i ddim, un gol ar reoli, mae yna siawns. Caersws yn ymosod nawr. Trio creu'r cyfle yna i fynd ar gêm i gicio Ysmotyn. Fflint. Simmons yn cael lawr ar Perry. A mae yna gam sefyll eto. Yn fyr yn brysur heno yma. Do, bychodd fe wedi. Ond pa penderfyniadau wedi bod yn gywir gan ni. Ond mwyn dyn ni'n gwaniaeth. Mae'n codi lefel y tîm, dydi, pan mae o'n dod i'r cae. O'n i'n deud hwn di tro cyntaf i Uwch Gynghrair yn chwarae, ac yn amlwg felly y tro cyntaf i weld hwn yn chwarae. Ac bendant, y chwaraewr gorau sy'n ganddyn nhw. O be dwi wedi weld beth bynnag, chwaraewr cyffroes dros ben. A fydden nhw'n falch iawn o gael yn ôl i'r gemau Cynghrair hefyd. Ie, mae o'n mynd i wneud hyn yn ebyn y chwaraewydd gorau yn y Cynghrair hefyd. Be mae'n wneud ydy gwynebu nhw. Gwynebu nhw'n syth. Nawr mae Major yn trio torri, tacl fa gan Cottam. A'r bel yn uniongyrchol, fel yn disgwyl nawr. Ond hawdd i Allen gasglu. Neb yn ymosod ar y golwr. Wel, mae'n rhaid i daro hyn ar yr ongl. Fedrwch chi'n taro nhw'n syth. Golwr yn mynd i gael nhw'n hawdd. Luke Evans ydy'r chwaraewr sydd yn amlwg, mae gynnu fo safon yn y droed dena. Ond mae fatha bod o'n blastio'r passes. Pan maen nhw'n gweithio, maen nhw'n gret. Maen nhw'n isel. Ond pan ti'n mynd am bas fel la, oll mae'n gymryd i just ddim cweit oedd yn berffaith, a ti'n colli'r rheolau. Ie, just cywirdeb de, ffeid am mynd am dim, fel ti'n deud, y pwer mae mo'n chwilio amdan bob tro sy'n mynd i chdi. Beaumont i'r cwrt, at o Ceir Simmons, dwi'n meddwl falle, bod yna gam sefyll unwaith eto. Oes, gofe. Mae'r capten wedi colli bartner yn y cefn ar ôl y cerdyn coch yna. Ia, mae Fflint wedi cael un o'r ddau o hanner cyfle yn yr o'n i Simmons dyla fod i sgori un ebyn un yma rwan o'r sgil bach da. Ond un gol i ddim cyffyrddus, really. Cic o'r Smotyn sy'n mynd i greu nhw allan o'r gwpan, sa'n efo blas drwg yn geg heno. O'n i just yn clywed Scott Williams, chwaraewr canol cae rhif 6 i Caersws, a mae o'n amlwg di bod yn gwrando ar y nid. Mae just yn deud wrth i chwaraewyr, bel oedd i ar y cae yma. Boys, come on. One more chance. Un cyfle arall. Mae'r rhaid iddyn nhw goelio bod yn dod. Wel, siawn ti daflu'r bel ma mewn lla. Sy'n rhywun mynd i talu fo'r bell. Wel, mae'n amlwg. Mae'r dyn yma, Matthew Mumford yn. Mumford yn wedi symud lan i'r llinell flan nawr. Amser yn rhedeg mas, mae fe'n deall enni fel capten, hwn yn cael ei fflic ymlaen.
Ibrahim. Bale na. Yn clirio. Simmons nawr. Mae Y Fflint yn trio torri. Major. Major. Cael ei weithio mas. Do fewn et y cwrt Major. Yn mynd i fynd i hunan. Major! Ar ergyd. Dros y trawst. Heibio'r postyn. Methu taro targed. Fel am ddiffynwr, sa chdi yn meddwl ydych chi marcio un reit awd, herwydd mae wedi gwneud o yn lot yn ystod o gêm, dod ti fewn ar ei droed de. Ond nath o ddim, ond i'n meddwl sef jyst i twyllo mynd ar ei droed de, dod ei nôl ar ei droed chith, mae nath o ddim mynd am yr ergyd. Ond eto, mynd i basio. Ond be sy'n cael y ser yn y gêm? Ia tad, herwydd o leia mae wedi gwneud y cefnogwyr a'r gwylwyr, neu chdi ar ochr y sef, pan wedi gael y bel prawn ma, mae wedi trio neu beth a ddigwydd. Mae wedi cymryd pobl ar, mae wedi cael ei ergydion i fewn. Just isio twtio fyny ar yr end product fel dwi'n gael nhw. Yr ergyd neu fewn ar y gol, pasio nhw'n lle blastio nhw. Croesiadau o safon, ond mae wedi cael un mewn safle peryglus iawn trwy pnawn. Jack Hindle sy'n dod mlaen yn ei lefe. Un arall o'r chwaraewyr yna sydd wedi dod draw gyda Lee Fowler o Radcliffe. Ond y gam sefyll ochr draw y can awr. Mae'r ddau lle maen nhw'r wrthi. Wel, ie, sy'n brys na. Fy Neil, dal... Na bod Neil, de, bydd y cyfle na gyna dal mynd trwy benno. Herwydd mae'n gwybod... Oedd o'n gwybod cyn y gêm, felly oedd o'n mynd i gael llawer o gyfleon heddiw. Ond oedd hwnna sefyll i fyny iddo fo i just dangos i ddawn a'i allu just i godi'r bel na i fewn. Mae'n un anodd, mae'n lot i wneud, ond mae gynnu fo'r gallu i wneud. Dyna di'r peth rwystredig. Oedd yna ddisgwyliad arno fe i fod yn arwr ar Caersws heddi, ti'n meddwl? Pwysau arno fe'n bersonol, dim pwysau ar y clwb, ond arno fe? Ia, yn sicr, yna fwy o gyfrifoldeb arno, dim pwysau, a sydd wedi bod yn challenge iddo fo, dangos i bawb, oedd o dal wedi chwarae ar lefel yn erbyn y chwaraewyr, oedd o'n arfer chwarae yn yr Uwch Gynghrair yn erbyn, felly. Mae dal yn arwr yn yr ardal yma, sam cwestiwn, mae dal yn caru i PêL-DROED a dal i chwarae fel mae o. A fydd o'n ymddeiro ar ôl y gêm, wnaeth o ddeithio nhw, gwrandwch boes, nes i fethu cyfla. Ni yn y munudau ychwanegol. Ond dal gol y fantes sydd da Fflint. Eiliadau mae'n cymryd i sgorio. Dwi ddim ar ben tan bod Cwpan yn mynd ar hyn o bryd, achos... Ond i'n meddwl bod dwi'n rhywun yn canu. Ni'n meddwl wneud. Beaumont yn hir, mae Owen di mynd ar rediad. Yn gamblo. O, Simmons, mae hwn yn gwybod bert iddo fe. Ddim yn mynd i hunan. Yn cael y cymwrth, a mae yna wyriad. Ac mae dros tu ôl, oedd hi'n edrych yn agos. Ti sôn am be fydd Lee Fowler yn siomedig efo. Ia, maen nhw drwad. Mae'n edrych felly rwan. Ond Simmons yn gosod ti acro fan hyn. Mae'r ddau ar yr un donfed maen nhw, felly maen nhw'n mynd i fod yn gryfdar o hyn ymlaen os dyn nhw'n mynd i cadw i ffwrdd o anafiadau. Ond ti just meddwl, fydd o ddim yn hapus o'r penderfyniadau clinigol maen nhw wedi gwneud wrth ymwyl y gol. Mae os nhw orffan y gêm a efo'r cyfle maen nhw wedi cael. Dim cymaint sy'n hawdd fel yna. Trech ti fod yn ddigyfaddawd a meddwl, oce, dwi wedi orffan i gyntaf, gan ei ddathlu. Dyna ddim di digwydd. Medru bod lot hawddach na un gol i ddim yn y 10 munud dwytha. Ac back pro. Munud ar ôl o'r amser sy'n cael ei chwnegu. Evans. O'r tafliad, Owen sy'n dwyn. Owen yn trio bas tu ôl at yr eilydd. Hindle. Perry yn llithro fewn. Yna olwg o fidus arno fe. Geri bod e'n gwybod bod wedi creu bach o broblem i Williams fyna. Ydy, oedd y ddau'n gorfod mynd amdano fo, racofn. Mae'n ac bro neu Simmons dwi'n meddwl oedd yn mynd i redag rhwngddyn nhw. Williams dwi'n meddwl sy'n waith allan. Ond mae wedi gantws y gem dda i fi yn ganol y cae. A mae wedi bod yn arweinydd allan yna i dîm lle oedd o'n ar ôl o cadw'n coch, oedd nhw'n colli siapyn bach o na. Nath o'n ei siŵr bod bob dim yn cadw trefn. Perry, siawns da hwn fydd
Un o'r cicio ola y gêm. Neu fe, os yna gyfle i Fflint dorri. Mae Hindle. Parhau erediad i roi'r pwysau ar Peri. Cowni. Arpeniad. Neb yn hanner Caersws. Heblaw am Peri yn gol. Peri. Un gambol ola. Y bel uniongyrchol teg at Mitchell. A dyna oedd symudiad ola'r gêm. Y cyfle ola wedi mynd. Y Fflint wedi hanner cynta. Reit di-fflach yn llwyddo i cael y gol. Y cerdyn coch yna. Ar ôl llawiau ar y llinell. Wedyn ni Acbro yn sgorio o'r smotyn. Peri yn meddwl bod wedi arbed. Yn cael ei wyro fewn. Lee Fowler yn hapus bod y Fflint yn yr het ar gyfer y rownd nesaf. Un o'r 32 clwb yna. Caersws ddim yn cael y stori dylwydd teg. Mae Griffiths hapus da'i glwbau gweithio'r ffaith nhw wedi colli. Caersws dim y Fflint 1. Wedi ennill o gol i ddim, dyma sgoriau'r penwthnos. I chi, fel mae pethau'n sefyll ar hyn o bryd, sgoriau o'r gogledd. Dwi'n siarad goffa chi, Seinti Newydd yn mynd i gicio'r smotyn yn erbyn y wain, sef Chirk, tipyn o bnawn i'r Bala. A'r Fflint di ennill fan hyn. A lawr yn y de, mae'r straeon mawr di bod. Met Caerdydd yn colli yn ebyn Pel. Un rhwng Hwlffordd a dagleision Tre Thomas gyda llaw o'r cyngreiriau is. A mi falch gweud bod y sgorwyr unig gol gyda mi. Akbar, welcome. Congratulations. Wasn't a classic, but through to the next round. How was that for Flint? To be fair, the team played quite difficult for us. It was quite a hard game. It wasn't easy. We should maybe score a couple goals, but in the same time, we didn't score goals, so we allowed the other team to get a little bit to believe, get more dangerous. So it's a win. So that is a good point for us. No good point. We go to the next round. Yeah, sorry. So I think that we need a win for the next game. You've played in many countries. Cup competitions, are they the same everywhere? Is it just the result that's important, getting through? In football, the result is a main thing. You can play good or bad. The result make a difference. If you win game, you stay in the top. If you don't win, you play well. You go down, so it's more important to win than sometimes I play well all the time, yeah. With the penalty, did you see it was handball straight away? Because we thought it was a good save, first of all. Are you sure with your glasses? They're not very good. I thought, well done, goalkeeper, but then you see the replay. Did you see straight away, handball? Yeah, straight away, I saw straight away, yeah. And the penalty, again, it goes in, it doesn't matter? I was a bit lucky, to be fair. Like, I saw him go to the side, and after... I want to change the last minute, but it was too late. But anyway, it's a goal, Yeah. And how are you enjoying yourself, your time in Wales? You enjoying your time with Flint? Yeah, it's very enjoyable for me. I still enjoy playing football as long as I can. So, yeah, if I can play again, I will play again. Yeah. We enjoy watching you. I'm going to get new glasses as well for the next game. Take some contact if you want. Thank you very much for the interview. Congratulations. Thank you. Oh, well, am gymeriad. Gwych gael sgwrs gyda fe. Di chwarae yn Ffrainc yn Ligue 1 yn gyda Toulouse. A nawr mae wedi cyrraedd Caersws wrth i ni weld chwaraewyr yn cael gair bach ar ddiwedd y gêm. A mae yna fwy o gemau i ddod. Wrth gwrs bod mwy o gemau i ddod. Aberystwyth yn cwrdd a Hwlffordd. Nosweithio nesaf, 7:45, byddwn ni na, felly dyna ni. Mae yna 31 clwb drwodd i'r row nesaf yng Cwpan Cymru. Un clwb bach ar ôl, mae Hwlffordd yn un ohonyn nhw. Gewn ni weld beth aw yn honna. Diolch yn fawr iawn am eich cwmni fel arfer. A fel arfer, byddwn ni nôl cyn bo hir. Hwyl fawr i chi. Penderfyniad sydyn gan y dyfarnwr, ac mae'n mesur yn berffaith. Cwpan Sprint, yn noddi PêL-DROED ar S4C.